ko seh. Zan khat nu zan khat Bawipa nih lam a kan hruai i atu zarhte zan a zan nga na kan ti lai cu tiangah Pathian nih kan umpi. Pathian bia nih minung tampi nan thinlung ah rian a ṭuan lai i hmailei ah zeitindah ka kal hlan lai tiah fiannak hngalhnak zong Bawipa nih an in pek chin lai tiah zumhnak ruahchannak ka nei. Pathian nih a fale hi khamh vawlei mi vialte khamh kan co hnu ah hin khamh co lawng si loin biatak hngalh chin i kan nun hi ṭhang seh ti a kan duhsak piak. Zeitluk tiang dah ṭhan seh ti a kan duh ahcun a fapa Jesuh Khrih vawlei cung i a tlawnlen lio i nun Khrih nun Khrih lungput ngeih ding tiang hmanh ah an duhsak piak. Cu bantuk nun kan ṭhan khawh ding ahcun kanmah tein kan duhning paoh in kan um i kan tuah ahhin a ngah lo nun ṭhannak lam kan zulhaunak kha zahan zan ah kan cawnṭi hna i cun tini zan le zahan zan ka von kemmi cu kan Pathian nih mi vialte khamh hmu seh ti a kan duh piak, cun biatak hngalh chin seh ti a kan duh piak, cun nun thleng hna seh. Khamh kan co hnu ah kan zia ṭhat lonak pawl a um rih, taksa sinak in nun hlun in kan nung rihmi a um kha pawl thleng chinchin i thlarau lei ah nutling patling si ding a kan duh piak. Amah Pathian bochan hna seh ti a kan duh piak. Cun Khrih ca lawng in nung i cun kan nun tik zongah dawtnak in zeizong vialte tuah dingah kan duhsak piak. Thiang Thlarau he khah chinchin dingah kan duh piak i cu bantukin hi vawlei teitu teinun ngei ding zongah a kan duhsak piak. Cu kan Pathian in kan duhsak piakmi a si. Cucaah kan nun kan rak ṭhan khawhnak ding caah kanmah lei minung lei kap in kan tuah a haumi zong a um tiah zahan ah thlarau le nun ṭhan ning lam pasarih in kan von ṭial piak hna. Paul nih a timi cu kei nih thlaici ka tuh i Apollo nih ti a rung tuai nain a ṭhangtertu cu Pathian a si a ti. Thlaici a tuhtu zong nih a ṭhangter kho lo, tituitu zong nih a ṭhanter kho lo. Pathian lawnglawng nih a ṭhanter khawh, a ṭhantertu a si caah cu nih a langmi cu minung nih tuah ding um, Pathian nih a tuah hnga dingmi zong a um ve. Sile kanmah minung le kapi kan rian tete pawl zahan i kan ṭial piakmi pazeizat ah na cinken tiah ka van test ta tuah lai. Na cauk kha zoh loin keimah van zoh, na phone zong zoh hlah. Nazi 24 rau rih lo hi. Zahan mi kha 9:30 hrawng si le tu 7:15 long si rih. Thlarau le nun ṭhan ning lam ah hin kanmah le ka pe her bangmi cu number one kan sualnak i ngaichih i nun ṭhan duhnak lungthin kan ngeih herh sama. Nun ṭhan duhnak lungthin ngeih lawng si loin kan nun kan ṭhan khawh a ṭhang khawh nakhnga thlen a herhmi pawl kha thlen a hau maw hau lo? A hau. Thlennak hi cohlan a hau maw? A hau. Cun pahnihnak ah Pathian hmai ah lungṭhumh i thlacam nun kan ngeih herh e ti kha pahnihnak a si. Thlacam nun ah phunthum in ka van langhter. Thlacam ningcang ka ti lai maw ai khah lomi pakhatnak ah caan pek thlacam. Pahnihnak rawl ul thlacam and pathumnak dongcat loin thlacam. Rianṭuan lio zongah cam kho sama? Motor mawngh lio zongah cam kho sama? Tikhol lio zongah cam kho sama? Si, Bawipa he chawnh peng khawhmi si. Cu nun te cu a tak in rak thok cang hmanh u. Na lung chung i na ngaihchiatnak seh, na innpuannak seh, na awlokchongnak seh, na thinphannak siseh, na retheinak vialte, na lungfahnak vialte zong Pathian sinah chim ko. Bawipa nih damnak an pek lai, Bawipa nih an sersiam lai. Cucaah kan lungthin kan i ṭhumh i Pathian sinah thla kan cam a herh. Thlacam nun ngeih a herh tiah pahnihnak si. Cun pathumnak cu nifa tein Pathian bia in kan nun cawm a herh. Pathian bia cu thlarau rawl a si. Cucaah a tlawm bik minute 30 te tal Bible rel dingah zahan zongah challenge kan in tuah hna i cheukhat cu a zei khum sia ka si khawh tawk in nikhat ah ka Pathian caah minute 30 te tal a tlawm bik ka pek cang ko lai ti ai tinhmi zong nan um cang caah Bawipa nih nan i tinh ning tein thluachuahnak in pe ko seh. Cun palinak cu zeizong vialte cung caah lawmhnak bia chim a herh. Zeizong vialte caah rawi na von khim tikah Bawipa kai lawm, motor na mawngh him te na duhnak na phan tikah Bawipa kai lawm tiah zingka na von thawh tikah Bawipa kai lawm, zeizong vialte si lawmhnak bia na chim deuhdeuh ah na lung a dam chin lai. Cun chim ding tampi na nei na hmuh chin lai i ai lawmhmi le cun Bawipa nih thluachuah an pek chinchin te lai, an chap chinchin te lai. Cucaah thluachuah nganpi ka co lungah lawmhnak bia ka chim lai i tim hlah. Atu i na sining tein atu i na comi thluachuah cung lawmhnak bia chim ko. Pakhat kan chim hman lai maw? A hmaan bak lomi. Cheukhat hna nih business kan ṭuan lai i Bawipa thluachuah ka pek law cun ka business a hlawhtlin ahcun tangka ka nei i ka rum ahcun nangmah ram ca Pathian ram ca zongah tampi ka ṭuan khawh lai tiah an timi aw-aan pawl nan thei bal ko lai sa. A um ko lo maw cu bantuk business ka tuah lai, rian ka ṭuan lai, tangka ka hmuh lai i Bawipa ram caah Pathian caah kaa tel khawh lai tiah an ti. Zakhat ah zakhat a palh ka ti duhnak a si lo nain hitihin ka van chim duh. Atu lio i na nei chunmi hmanh ah na sian lo ahcun a million ah na phak zongah na sian hlei lai. Khakha excuse biangaih nuam ah an chim sawhsawh a si. Atu ah thong hnih thum na nei, acu thong hnih thum hmanh ah Bawipa ca i zahnih thum na sian lo ahcun a million na nei zongah hin na sian taktak hlei lai lo. Tangka duh ruangah khin tangka kawl an duh ca tu ah cuticun Bawipa Pathian sinah thla an cam i an duhnak tangka kha Pathian tu rak pek seh ti duh ah Kawl holh in cun ti la pe la yu an ti. A pe a yu. Khakha Jesuh nih Biakam Hlun zongah seh, Biakam Thar zongah a chimmi cu Bawipa na Pathian cu va hneksak hlah ti. Hihi na ka pek ahcun hihi kan pek ṭhan lai timi kha cu bantuk in Pathian he khan i ti ding a si lo. Bawipa nih a duh lomi si. Atu na dirhmun na sining an pek ciami cung hmanh ah nai lawmh khawh lo i an pek ciami thluachuah fimnak hmanh ah Bawipa ca na pek lo ahcun tampi na hmuh chap len zongah hin atu leng zei ngaingai pi na va si hlei lai lo ti kha ka van langhter duh bia ka si maw? Cucaah zeizong vialte cungah lawmhnak bia chimh nun ngei a herh a palinak cun panganak tu cu thlarau lei thlarau minung sorry thlarau lei ka ti thlarau minung mentor cawnpiaktu ṭha hawikom ṭha cun ṭuanṭi hawi partner ṭha kan ngeih herh. Cu bantukin thlarau minung hna he kan i hawikomhnak thawng in khan thlarau minung he kan tlawnlen ṭinak thawngin tampi kan i chap lai. Cucaah minung hi siktu kan neih le ngei lo hi a rak i dang tuk zahan zan ah ka chim lo. Kan ṭihzah kan upatmi minung a um lo ahhin kan duhning paoh in zalong tein thil ṭhalo zong kan tuah ngam. Nain kan ṭihzah deuhmi a kan singh ngamtu kan upatmi minung hna a um ahcun zalong tein sualnak hi tuah ngam si lo. Chimhhrinnak a rak tongmi ngakchia nu le pa tang i cawnpiaknak tang i a rak ṭha te a rak ṭhangmi cu an upa tik zongah an fel deuh ko. Sihmanhsehlaw ngakṭah fa chimtu ngeih lo mah tein a rak ṭhangmi pawl kha cu nungak tlangval an chuak tikah an ning zong a hal, mi zei an rel lo. Kawl holh in cun an lungput khi a yaing tuk. Nan theihthiam ko lai. Kha ve bantuk thlarau lei ah tu zong ah hin a si. Khrihfabu chungah biatak tein Pathian bia fek te tlaih i Pathian mithmai lawng zoh in biachim lengmang tu pawl hi pakhat hnih hrawng um ah hin cu Khrihfabu cu tampi a rak i thleng ko. Kanmah bu Karen City kan rak um lio zongah a si, bu dang sin zongah khin kha bantuk tete ka hmu ko. Nain biatak tu a palmi kha palh bak tiah maw meeting biachanak zongah hitihin biaceih awk salo ti dir ngammi bantuk minung pawl an um hau bak. Cu bantukin biatak a dirkamh i a ṭanhmi ralṭha tein Pathian mithmai lawng zoh i bia chimtu hna a nungmi hna an um ah hin innchungkhar zongah Khrihfabu zongah chim lengmang le chim bak lomi hi cu a rak i dang bak ko. Pathian bia zong cawn lengmang le cawng bak lomi hi cu a rak i dang bak ko. Pathian bia cawng deuhmi cu crusade kai lengmang mi cawnpiaktu ṭhaṭha pawl sawm lengmang mi Khrihfabu cu vei le khat bia an i thleng lo hmanh ah kum caan a von rau tikah an rak ṭhangcho deuh ko. An zia ai thlen deuh ko. Mah caah thlarau minung cawnpiaktu ṭha zong na herh bak ko. Cun thlarau minung a cawnpiaktu theng ka ti duhnak si loin i hawikomhnak ding ca zongah a herh bak. Pathian in Adam a ser a dih bak in A chimmi cu thil dang vialte cu nika le thlapa a ser a ṭha tuk a ti, ceunak muihnak a ser a ṭha tuk a ti, van le vawlei a ser a ṭha tuk a ti, saram a ser a ṭha tuk a ti, thingtheinak a ser a ṭha tuk a ti. Nain mipa a ser dih le cangka i a ṭha a ti lo, Adam a dih a ser dih bak ah mipa cu amah lawng um kha zei si a ṭha lo a ti. Minung hi mah lawng um kha a ṭha lo caah bawmchangtu dingah nu ka serpiak lai a ti. Cu nih a langmi cu God hates loneliness. Pathian nih a ṭhi cian timi loneliness hi a huat bakmi a si. Minung hi kanmah lawng kan um ah hin ruah lo dingmi kan ruah. Kanmah lawng kan um ah hin kan za a lawng. Kanmah lawng kan um ah hin tuah lo dingmi zong kan tuah deuh. Kan sual deuh. Cucaah mah te lawng um dingah Pathian nih a duh lo. Cun cun zei thil paoh te mah te lawng i cawlcang i i zuam i hlawhtling an i tim ah hin hlawhtling kho taktak si lo. Cucaah Bible caang ṭial nan duh si ahcun phungchimtu a ngan pali relnak pakua pahra ah pakhatnak in pahnih hi an ṭha deuh te. Pahnihnak in pathum hi an ṭha deuh. Zeicahtiah cun pakhat a tluk ahcun pakhat nih khin a dirpi ṭhan khawh te. Sihmanhsehlaw ti amah pakhat te lawng a si ahcun a tluk tikah thawhpi dirpi ṭhantu a um ti lo caah a poi tuk lai a ti. Cucaah minung hi kan lungrual deuhdeuh i kan tam deuhdeuh ahcun kan ṭhawng deuhdeuh. Mah ruangah na nunnak ah biatak tein partner ṭha, partner ka ti tikah nu le va partner lei lawng ka chim duhmi si lo. Hawikom ṭha taktak thlarau lei ah duhmi paoh chimh ngammi na neih a herh. Thlarau minung ka ti bia a si. A nei te na nei maw ai? Na palh tikah na umtu ning a hmaan lo tikah an sih ngamtu te na nunnak ah a um cang ma? Cheukhat cu a um bak lo. Khrihfabu zongah um lo, amah nun zongah um lo. Cuticun rianṭuan caan ah va ṭuan, ei caan ah a ei, ṭin caan ah a rak ṭin. Pum ni rak phan tikah cuticun zarhpi ni ah a rak ra lai, a rak i pum lai. A ṭin ṭhan lai. Hau he ma zong i chawnh biak ti zong um lem lo. Hawikom tuah zong um lo. Inn a va phan ṭhan lai, ei inn te a um lai. Chumchuan ciami ei lai. Caan caan te maybe hawikom pakhat hnih te he rawl hna restaurant ah va ei lai i thlarau lei hawikomnak ti zong um lo. Atu biakinn kan ra hi Pathian kan biak thla kan cam hla kan sak thawngṭha kan ngai thawhlawm kan pek. Cu kanmah le Pathian nangmah le Pathian kar i hawikomnak a si. Nain minung le minung kar i hawikomnak a si lo. Minung le minung kar hawikomnak kha ai dang. Pathian le kanmah minung kar i hawikomnak kha ai dang. Cungtang phei lei ai dang to. Bawipa Pathian cu Bawipa na Pathian cu na dawt lai ti. Cucu Pathian le kanmah kar ah. Cun na innpa zong na dawt lai ti minung le minung kar ah a phun hnih in a herh cu. Cheukhat cu Pathian ka duh ko a ti nain Khrihfabu zei rel lomi an tampi. Thlacam a ṭhawng bak, rawl na ul kho tuk, Bawipa Bawipa ti ngaimi nu cheukhat pawl pastor te zong zei an rel lo. Khrihfa upa hna zong zei an rel lo. Khrihfabu member zong zei rel lo. Amah pi kha a ṭhawng cem bantuk i um i minung kha zei ah rel lomi phun maw khua zei maw ti phun i a ummi hna an um, an puitling rih lo tinak si. Thlarau in an khah rih lo tinak a si. Jesuh Khrih vawlei cung tlawn len lio ah Pathian bia Pa Pathian duhnak kha biapi bik ah ai chiah. Pathian rian a ṭuan cuahmah ah Pathian in a dawtmi minung hna kha an herh ning tein a tuahpiak ko. A zawmi hna kha a damter. Numeinu pakhat le bang cu a au tikah lamkaltu hna nih dai ko na hnok pek hlah a ti. Nain Jesuh nih no si lo a ti. Rater ko ka sinah zeidah tuah piak seh ti na duh ti. Ngakchia pawl Jesuh sinah rater an duh tikah thlauh an i tim lo thlauh duh hna lah ti. Mitcaw pawl David fapa kan zaangfah ko tiah an au i lamkaltu hna nih an thlauh au hlah dai ko an ti. Jesuh nih wait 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 cutin si lo. A dir i zeidah tuah piak seh ti nan duh kan mit khua kan hmuh ṭhan duh ko e an ti. Von zoh law Jesuh ministry vawlei cung a tlawn lio ah minung hi a kher ngai cu. Caah Pathian ka duh, Bawipa Bawipa ka ti, Bawipa caah ti riangmang ṭung in pakhat le pakhat upat nan i pe lo zei nan rel lo ahcun nang zong na puitling rih lo ti kha a si. Bawipa lawmhter na duh ahcun Bawipa nih a dawtmi minung kan dihlak in pakhat le pakhat kan i dawt a hau. Hi Bible chungah hin cakuat pawl na rel si ahcun ti. kuat fatin tein pakhat le pakhat i daw u. Pakhat le pakhat i bawm u. Lungrual u tiah khat le khat pakhat le pakhat timi voi tampi a chim. Ceunak chungah ka um ti ṭung i a unau a huanmi pa cu mili chim a si te. Mah ca ceunak chung taktak ah a um rih lo tinak a si. Cucaah nu le pa le nau na kan herh bak ko. Thiang Thlarau bawmhnak kan herh, Pathian lungton kan herh, a herh Pathian ṭhawnnak kan herh tluk tein pakhat le pakhat zong kan herh ve. Kan ṭangṭi deuh ah kan lungrual deuh ah kan ṭhawng chinchin. Kan lungrual lo deuh deuh ah kan der chinchin i kan i ṭhenṭhek chinchin lai i Pathian pennak kan kauter kho ti lai lo. Kanmah hrimhrim nun a ṭhang ti lo. Cucaah Satan nih zeidah a tuah? Lungrual lo ding in a tuah. Nu le va karlak ah lungthin rual lo dingah, lung i rual lo dingah, ruahnak dangdang ngeih dingah rian a ṭuan. Nu le pa le fale ka zongah nu le pa nih duhmi dang fale duhmi dang ti bantuk in khan a phunphun in ruahnak ṭhalo a pek lai. Tu zan ah lungthin kong kan cawnpiak lai caah mu. Cu ve bantuk Khrihfabu chung zongah pastor te pastor kar siseh, Khrihfa upa le pastor kar ah siseh, mipi le hruaitu kar ah siseh, hmuhning lungput lungthin ruahning aa khat lo ding i khat lo ding ah Satan nih a tuah. Cu tikah ka ruah ning in ka hmuh ning in hmuh ve lo, ka duh ning in duh ve lo, ka biachim ning cohlan lo ti phun in khan a kan lakter i kanmah le kanmah kar ah rem lo ding in a tuah i kan i rem lo tikah Satan ai lawm. Cu tikah rian ṭuanṭi khawh si ti lo cu. Lungrual lomi chungkhar ṭhangcho khawh si lo. Lungrual lomi Khrihfabu ṭhancho khawh si lo. Lamhla an kal kho lo. Kan lungrual a hau. Kan lungrual khawhnak ding caah cun kan i tinhmi kan vision kan goal tung Pathian nih biapi ah chia bikmi kha biapi ah nang le kei zong nih kan chiah a hau cu. Cucaah a fim deuhmi a theih deuhmi nih tlawmpal cu a hngalh rih lomi kha kawhlo ka hlan ṭhan lai, a shawh nan pek hau lai. Tlawmpal cu nan lung nan i ṭhum hau ko. A zei lei paoh tiah ka ti bia a si. Mah ca hi a sungkhanmi le cun a hngalh rih lomi aa taksat tukmi minung min ngakchia deuhmi hna a fiang lomi pawl he bia el lengmang i tei cu kha fim si lo cu. A hngalh lomi kha hngalh ding tu i lungsau tein aw ei law tiin kalpi kha rak aw fim si cu. Cucaah hin okay, mah ruangah kan nunnak ah i hawikom nun kan ngeih bak a hau. Khrihfabu chung zongah hawikomnak ngeih bak hau. A hleicin kan i Laimi ah nu le pa ca van ti ko ning sehlaw thlarau lei ah hin hawikomnak nan nei lo hi. Zarhpi chun na rak i pum timi service na rak hmang, caan na rak hmang. Hawikomnak um lo in na ra na ṭhu cheukhat le bang cu caan zeihmanh nan co lo. An tuahmi vialte hla an sakmi thla an cammi solo an tuahmi pawl le thawng nan chimmi vialte na ṭhut in na ngai i cun na ṭin ṭhan ko. Zeihmanh ka khan hmanh i chawnhbiak zong um lo in khan hawikomnak um bak lo pin khan dakaw na kir ṭhan cu. Cucaah Khrihfabu thawthnamnak na teh ti lo. Pathian le nangmah kar zongah cu ṭhiamṭhiam hawikomhnak kha um lo tikah khin na caah cun a boring tuk cu. Hawikomhnak nih khin dakaw minung le minung kar le Pathian le kanmah kar i nun man kan ti lai maw hitihin kal hlan i cawlcanghnak i thawthnamnak a kan pektu kha a si. A biapi tuk hawikomhnak. Hawikomhnak um lomi fellowship and relationship um lomi Khrihfabu innchungkhar hawikomh pawl hi cu a zungzal i an dam kho lo i an ṭhangcho kho lo. Cucaah na ngei bak hau, na kawl bak lai. Hitin ruahnak an cheuh lai. Saya le pawl zong kawl u pakhat theng pahnih theng salo. Siapa sianu a hau va si pek ah nan khua um lo zongah ka mentor bantukin kan hmang lai. Keimah zong cu bantukin a hleice hika le ṭhang deuh mino le pawl cu an theihthiam tuk. Chungkhar pakhat dawngkhan ning cu kan ti ka uar ngai. Vawlei cungah ti family doctor a um a ti. Samom cu cu family lawyer pumpak in lawyer a um a ti. A um maw? A um bak. Vawlei lei hmanh ah family lawyer, family doctor a um ahcun thlarau lei le bang cu um chin awk si ti. A ka timi cu kan family ca i thlarau lei doctor na kan ṭuanpiak kho lai maw? A chim duhmi cu an family cawnpiaktu a herh ning in sik ding ah khin nawl a ka pek. An family kong vialte a ka chim ve. Le keimah zong nih an family kong ka van chim lem ti lo, ima hau lo caah khin a herh ning tein ruahnak a cheuh ve. An pa caah maw, an nu caah maw, an fale caah maw, an kan hrawm peng lengmang ko. Hitin kan um, cutin kan um, cucaah zeitin kan tuah a ṭha lai, ruahnak von kan cheuh tuah ti bantukin an herhnak zawn tete ah khin khuaruah ding i biachah ding an i harhnak zawn tete ti bantuk, an kal hlan ning a hmaan deuh lo ti bantuk, a nupi nih a vapa cungah, a vapa nih a nupi cungah rian an ṭuan ṭi, sushi an ṭuan ko. Cunah chungkhar cu khai tikah rian ṭuan cuahmah khin bia el phun a ra, innṭin pa an lungtling ti lo, a rak kan ṭai, a rak kan chawnh, a herh ning tein keimah nih ruahnak a cheuh, an dam bak, tampi an um kha bantuk. Cun single tete pawl, mino maw, ke nupi ngei rih lo, va ngei rih lo mi tete pawl zong an mentor bantuk ah an ka hmang i an sin i an konglam vialte theih awk ṭha mi ka ti lai cu a kan chim dih i keimah zong nih a herh ning tein sik a hau sile ka sik bak ko. Cheukhat cu mah lakah khin Cheukhat cu amah palmi pi kha khatalei minung palh ah khan ai ruah i siapa te zoh law cutin khatin pe a van ka ti tikah, a ka nau, rih, na bia di hlan ka van in stop ta lai, an man palh lo, nangmah nih na palh cu. Amah tu kha ka sik lehlam, ai fa sak lo, aw si ko tiah a sullam kha van hrilhfiah. Mah tikah ṭha tein ka van hrilhfiah tikah a fiang ve. Caan caan ah hin nanmah ceu zong hi na palhmi pi kha nangmah lei kap in nai zo ca ka palh rua lo tiah nai ruah i, nain a tak ahcun nangmah kha a palh deuhmi na rak simi thil tete zong a um khawh na nunnak ah. Kei zong um khawh ko. Mah ta khi kan palh na ko bu ah khan ka palh lo ti nai ruah i, nuva kar zongah, unau kar ah, rianṭuanṭi hawi Khrihfabu zongah ka palh lo ti nai ruah i bia na chim i nan el ahcun fakmi siknak kha chuah chin lai i a zawtter lai cu. Cucaah kha bantuk zawn tete ah hin a kan remhpiaktu, a kan cawnpiaktu, lam hmaan an kan hmuhsak tuk hi a hau bak. Kawl u, cun ṭha tein chim u. Sianu, siapa, thlarau lei i family ka doctor bantuk kan ti lai cu, thlarau lei a ka sik ngamtu le ruahnak a ka cheutu bantuk ah kan tlaih lai. Nga lai maw ti hna u. Cuticun anmah zong nih nanmah kha herh ning tein an dirkamh ve lai. Nanmah zong nih anmah zong dirkamh ve. Cucu cawnpiaktu lei ca, mentor ca a si. Cun hawikomh ca. Haka cu cawnpiak si lo. Hawikomh nai niam deuhmi chungkhat cingla rualchan thengmang ka ti duhnak si lo. Nan inn nai nanmah le nanmah ka si ahcun dong hnih maw, dong thum hrawng maw, cu bantuk tuah i zarkhat ah voikhat maw, zarhhnih ah voikhat maw, rawl hna ei ṭi u. Hawikomhnak tuah u, pumh service ka tel lo, zalon te bia chim u. Capo na von saih paoh na thil ritmi vialte kha a ṭhumh deuh lai. Kan stress pawl kha tampi a dam deuh lai. A herh bangmi si kha bantuk hawikomhnak hi herh tuk. Kan nau le tete he tu kanmah TGM kan ti lai cu tati khan pa si caah siasai lo te sia van te pawl pasarih kan si. Nikum May thla in atu kum March thla tiangah thla hra chungah conference voi voi nga kan tuah khawh cang Pathian zaangfahnak in Australia, Mali, cun Dallas, Indiana ti bantuk in maw kanmah le kanmah kan i ton caan ah hin ah kan i capo ning cu nan kan zoh ah hin Pathian ritu nan kan a lo lo bantuk nan kan ruah cang lai. Siatruan cu theih deuh ko lai. Kan i ṭhut ciammam le kan ni a phunphun ah kan i nuamsak tuk. Cun a von dih tikah thla kan camṭi ṭhan. Kha tikah kan lungthin kha kan banhnak vialte kha a zor deuh ve. Ka chim duhmi cu khual kan tlawn tikah midang nih an buainak vialte an retheinak pawl kan sinah thlacam ca in an thilrit kha kanmah sin tu ah khin hnemhnak ding ca tu an rak rapi. Nan kan thilrit kha kalpinak ding um ti lo cu. Atu ka chimmi cu minung le minung ka ka ti bia si maw? Kanmah le kanmah kan i ton caan lawnglawng ah zalong te bia kan i chim i kan i capo i kan i nuamnak in kan chunglei i kan thilrit te zong tampi a zor ve. A herh bakmi a si ka ti tu aho cio paoh vawlei cung i kan um chungah hin cucu James a ngan panga chung i bia a si. Pakhat le pakhat i chim u a ti. Reveal your feeling. Mirang holh nih cun revealing of your feeling is beginning of healing. Na lungthin na yin phunmi hi na damnak ding ca a hram thawk a si. Na lungfahnak na zawt an zawtpitu na lungtlin lonak te pawl minung pakhat khat sinah na zumh ngaimi hna sinah na von phuan ah hin 40% hrawng dam hram a thawk cang. Nain atu cu kha bantukin zumh ngai zumh ngamh ngai ding minung hi a tlawm ngai. Amah sinah chim ah le ka kong kha midang sinah chim ṭhan lai ti kan phang cu. Atu hi von ruah taktak hmanh u. Na lungput, na ngaihchiatnak, na thilrit aho sinah dah i pheh lo tein nai tinh ning theng chimh ngammi minung na nei maw ai? Cheukhat cu no si men lai. Nan nei si le kan in lawmhpi. Nain nu le pa deuh le upa deuh kum 30 a cung deuh hi cu nan nei theng lai lo dah ka ti. Zeitluk tiang ti ahcun mu nu le va hmanh kha dakaw nan i chim ngam ti lo cu. Na ngaihchiatnak le na lungfahnak pawl kha nan i chim ngam ti lo. Cu tikah nangmah pi lawng khan na lung chungah nai chia i Laiholh in lung i uam ti kha si maw kha cu. Hika chungah nai chia aho sin hmanh na chim lo. Na lungfahnak, na ngaihchiatnak, na thinhunnak, na lungtlin lonak, na lungre theinak vialte chimh ngamhtu minung a um lo caah nangmah pakhat lawngpi hitihin a um peng i nikhat hnu nikhat a zual chinchin i a donghnak ah cu nih cun na lungthin an zawtter cu. Mah ca vawlei cungah hin lun lungzawtnak a tam bik lungzawtnak ka ti tikah chunglei i feeling, emotion, mental issue, depression zawtnak ti bantuk phunphun maw stress ti bantuk kha vialte lungzawtnak a tam bikmi ram hi kanmah USA a si. Nangmah hrimhrim na thei ko lai. Kawlram Laitlang le Mali kan rak um lio ah kan si a fah ngai nain US tluk in kan lungre thei lo. Hi ram ah cun dollar eimi ram, chawva le le nipuan le ei le din ah cun a ṭha tuk cang nain nunzia le lungthin ah kan re thei chinchin. Kan zaw chinchin chunglei zawtnak. Kha zawtnak kha va thlop dingah hmunhma um ti lo. A donghnak ah nangmah tu khan na thil a rit chinchin i na lung a zawt chin caah na chunglei a dam lo caah nai nuam lo ruangah na mithmai zong hi mizaw mithmai a ken pah cang. Ai lawmh lomi le a dam lomi an mithmai a pan kho lo. A dammi lawng kha an mithmai a pan. Mithmai pan nih hin mi lung a damter tiah phungthluk bia chungah a si. Nang tu cu a zei mithmai pam nin ma cu cheukhat cheukhat maw i chawnh biak ding i biak ma hai zeidah na lo na dam maw ti van i chawnh biak ding hmanh ah khan a thin hunmi le a hmur bomi bantuk na lo tikah hin chawnh ngam na si lo cu. Zarhpini le bang cu zual chin cang. Biakinn ah nan ra zarkhat chung na re theihnak vialte hnawh nam nawn tein inn ah nan van tim lo hika na van ra i na lungtlin lonak na min hmai ah lang ko na murpi kha ai bo thupi na rem pah lo mi pawl khan hin hmuh chinchin tikah khin hi hna pan rak pum hoi amah ka hmu ah hin mu ti a liam ciami kong kha a thar in chawk ṭhan. Kan original mui ai dawh lo chapchap ah khan na mur na von i bo tira cun na mui chia chinchin cu. Minung hi kan mithmai te von panh i von in nih ah hin duhnung kan um chin cu. Nai dawh kan ti lo. Mithmai pan ah hin von nih ah hin duhnung na um. When you smile, you look cute, right? Kan pawng ṭhumi ka van zoh ta law, na ni ah hin duhnung na um chin e, van ti ta. Takte si hau cio pok van zoh ma. Ni bu ten min hmai pan ten ha te lang pah nawn tein van i chon ah hin lungthin dam cu si lo maw? Kan i nuam cu atu cu si lo ihnak khan in na von tho ah khin na mithmai pi kha ni thum hrawng raw ei lo i leiba cawh lai hrawng hrang i thinhun bantuk pi kha lo. Zei ruang ah seh chunglei pe na dam lo cu mah caah. Cucaah kha vialte kha pakhat khat sinah chimh phuan dih i zeihmanh an tuah piak lo hmanh ah khan na chimmi hmanh khin tampi an damter cang. Mah ca hin atu kan khualtlawnnak tete zong kan nupi zong kha khi nu a ngamh deuh min kan nu sinah an rak chawnh. An retheinak pawl kha a chimh dai te a ngai piak zeihmanh tuah hau lo. Aw ei law ei law tiah khin ngai piak ding kha si. Ruahnak an in cheu lo. Hmailei zong ah hin hawikom an tlaih tikah mu mi nih an in zumh ngai ruang i an retheinak, an ngaihchiatnak maw, an lungfahnak maw, an buainak maw an in chimh tikah remhpiak va i tim hlah. Mah lio caan ah that's not the right time. Ngaihpiak ko. E ei law tik piak ko. Cawnpiak zong i tim hlah kha bantuk lio caan ah. A cu thinhun i ngaihchiat lio i nangmah nih hi ruangah pe sela cawnpiak saya ti tuan ai tim ahcun a zual chin lai. Nan relationship rawk lai. Ngaipiak a donghnak ah na tuah khawh cemmi cu thlacam thla kan campiak lai tiah thla tu campiak cun thazaang tu pek. Ka hawi, ka unau ti bantuk maw ngaihchiat hlah. Atu ning in na tong peng lai lo. Ani ni khat ah Bawipa nih damnak luatnak an in pek ko lai. Tunu mai le zongah thlacam kan in bawmh rih ko lai. Cun kan si khawh tawk in kan in dirkamh te lai. Ti thapeknak ah a za diam. An in chimmi tu kan ngaihpiak peng ko. Cu bantukin pakhat le pakhat kan herh. Nang zong na herh. Biatak te ṭhancho na duh ah hin. Ka ngaihchiami cu kha lakah Pathian rianṭuan ka si tikah maw Pastor pawl kan lungre theinak le Khrihfabu cung i kan lungtlin lonak kan thilrit kan stress pawl khoika hmanh ah chim ding um ti lo. Cheukhat pastor cu an fim. A nupi man kha a chim siang lo. A ruang cu a nupi chim ahcun nu cu cheukhat nu ka ti bia maw Khrihfabu cungah an lungfah sual lai ti a phang. An nu si man ah Khrihfabu cung i a lungtlin lonak Khrihfabu le amah kar i maw problem issue te pawl kha chim ngam lo i a um tikah aho sin hmanh ah chim lo te a um i ka zaangfak tuk. Kha tikah ruahnak cheu pah duh in cawnpiak ka van duhmi cu Khrihfabu nih nan hei i ruahchanmi le nan duhmi cu pastor nih rak kan zohkhenh seh ti nan duh. Ka theihthiam. A herh bakmi si. Sihmanhsehlaw pastor zong minung a si. Cucaah member nih maw Khrihfa upa nih sayapa, sianu, zei na lawh? Nan simpi maw? Nan tlamtling ve maw? Tiah nan hal bal ve maw? Nanmah lawngpi kha zohkhenh ding ah nan duhpiak i anmah te minung si ve ruangah problem ngeih lomi bantuk ah maw nan ruah ve? Lungretheihnak a ngei hnga lo dingmi bantuk ah maw na van ruah no si lo. Tahchunhnak maw kan nungzah ka chim bantuk tein siapa chawva kong ah teh nan tlamtling ma? Ti bantuk pawl maw cheukhat pastor tampi chawva kong ah hin problem an nei ngai cu. Nain chim awk le a ṭha lo a zohchia tuk cu. Tangka va cawi ding ah le zohchia tuk anmah cawlcang man cawlcang cu. Cucaah chawva kong ah teh nan tlamtling maw? Inn kong hna, bill kong hna te nan tlamtling maw? Atu i Khrihfabu chungah kum cuzat kan um ṭi cang kaw zeidah khi na hmuh ning na ruah ning te ti bantuk pawl khi hal ding a si dakaw. Hei te ko ning selaw biafang in bia dang in pastor cu chungkhat pakhat lawng a si. Member cu tam deuh. Member tampi nih khai pastor chungkhat dawng khat te hmanh zei a lawh ti hmanh hi nan theihkhiar kho lo ahcun cu pastor pa pakhat nih member vialte tling lak i theihkhiar khawh ding in nan i ruahchanmi cu it doesn't make sense. Na von fiang ko lai dah ka chim duhmi maw? Cucaah pakhat le pakhat i dirkamh ding si ka ti duhnak hau hau ka sual ka phawtmi si lo. Pastor zong nih Khrihfabu cu Khrihfabu zong nih pastor cun kanmah le kanmah kar zongah pakhat le pakhat kar zongah khin cuti te cun kan i bawmchan hna lai tha kan pek lai i kan i dirkamh hna lai i pakhat thilrit pakhat in chan lai i khakha Galati a ngan paruk relnak pakhat in pathum kar i bia a si. Kan kal ṭi se ahcun a rauh hlan ah kan ṭhancho a rang lai i teinak goal tung kan phan lai. Bawipa duhnak kan tlinter lai. Pathian pennak kan kauter chinchin te lai i chungkhar vanram chungkhar nuam kan co cio lai i a dammi Khrihfabu zohchunawk tlami Khrihfabu ah kan chuah te lai. Cucaah cu bantuk si dingin hawikom kawl ve hna usih law hawikom ser hna usih law fek tein tlaih hna usih. Cun a dang ruahnak cheu kan duh ṭhanmi cu hawikom nan ser i nan tlaih tikah khan nai ralring haumi dang pawl cu tunai ka chimmi cu zum ngai in an in hrawm tikah an feeling pawl an chim tikah remhpiak le sik phun in maw ti bantuk ah zeihmanh va chim hlah kan ti. Cun a dang pakhat ralring pekmi cu cutin an in chim tikah thlacam in kan bawm te lai tiah a zeizong vialte kha thlacam in kan bawm lai tiah fawi tuk in va ti colh fawn hlah. Hawikom naihniam Khrihfabu khat zongah khin kan kanmah le kanmah kar ah an harsatnak zeidah a si tiah na zoh hmasa lai. An harsatnak maw silole zei bantuk lei dah bawmh a herh timi kha a herh ning in khin na bawmh lai. Thlacam in bawmh a herh caan a um. Thazaang in bawmh a herh caan a um. Ruahnak cheuh in bia in bawmh hnemh a herh caan a um. Chawva in bawmh a herh caan a um ve. Keimah bang nih ka tonmi kan chim lai. Kan khua Karen City in Indiana ka ṭhial lio ah U-Haul a ngan bik peku le peruk ka hlan. A hnu ah motor ka dawh chih. Khat ṭhup in keimah lawng ka mong i ka va kal. Camp kal pah ah kan inn thilri vialte cu Indiana kan inn ah inn thar ah ka va i ṭhumh lai ka ti. Ka nupi ka fale cu siang an dih deuh vak rih lo caah an rak hngak chung rih. Keimah lawng ka va kal, thilri ṭhum dih hnu ah thaizing ah camp ah kan va lan beh kha si. Indiana ka phan tikah keimah lawng si tikah ka thilri pawl kha ṭhum dih hau cu. Sofa pawl, cabuai pawl, ihkhun pawl kha inn khat thial cu nan thei ko lai cu. Pakhat nu pakhat ka chawnh cang. Kha dam ten Indiana ka rak phan cang hi tiah cheukhat nih kan chawnmi kan chim lai maw? Siapa India ram na kan thial a tha tuk a kan i lawm tuk a tha chia hrimhrim la maw siapa a herh ning tein thlacam in kan bawmh lai a ti. Mah lio caan ah thlacam bawmh ka herh lo. U-Haul motor chungin ka inn thil vialte ṭhumh piak dingah bawmh ka herh caah kan chawnhmi a si. Na von fian lai dah. Zeidah a herh timi zoh i a herh ning tein bawm ding si. Bia in nem hau le bia in thazaang in maw ṭuannak in bawmh hau le thazaang in va ṭuan va bawmh. Silole caan peknak in se caan tu pek ṭhut piak ko. Silole chawva in a hau herh ahcun chawva na si kho tok tein chuah ko. Ti bantuk pawl. A donghnak ah chawva zong silo thazaang zong hau lo bia zong chim hau lo si thlacamnak tu in khan cutin na tuah lai. Cun ti hmailei kan chim lai. Thlacam i kan bawm lai tiah fawi tuk in an timi na hei va zum ti hlah. Nangmah zawn a si ve ko khah. Thlacam kan bawm te lai, thlacam kan bawm te lai cun cam taktak piak ṭung lo in khan. So mah ca tu ah zoh zeitindah bawmh a herh timi kha cu hnu ah a herh ning tein cawlcang piak tiah khan cutin cun tako hawikom ṭha nan in ser lai i Pathian duhning tein pakhat le pakhat kan i bawmchan hna lai ti kha ka van chim duhnak cu a si. Cu bawmchan i bawm dingah Bawipa nih a kan pekmi thluachuah pawl kha kan hmang hna lai. Kan caan, kan thazaang, kan chawva, kan fimnak, kan skill, kan gift pawl kha kan hman hna lai. Kan hmannak thawng in khin hitin ka van chim lai. Pathian nih an pekmi na hmang deuh deuh ah hin amah ca nakin nangmah kha na hlawk hmasa lai. A fawi bikmi tahchunh ka van chim ahcun Pathian bia thawngṭha na ngai. Na ngai i a dihlak na cinken lai lo ka theih ko nain thazaang na laknak zawn tete a um ṭheo ko lai. Na relmi zong ah seh, tutan crusade ah seh, cawnpiaknak ah seh, thazaang na lak khunnak te na philh khawh lonak zawn te a um tikah khan cu kong cu naihniam mi hna sinah nu le va kar ah maw innchungkhar ah maw hawikom sinah maw chim ko. Ai tutan na kan cawnpiakmi cu ah mak tuk ṭha tuk i cuticun tiah sayapa nih an cawnpiak ning theng salo zongah na fiang ning te khan na duh le chap ko law chim. Cutin na chim tikah Pathian thawngṭha na hrawm tikah a hmasa bik a hlawk hnga dingmi nangmah na si. Na chim caah nangmah na cinken hmasa te lai. Khatalei minung kha a fiang le fiang lo, a cinken le ken lo nakin nangmah tu kha na chim deuhdeuh ahcun na philh lo deuhdeuh ve. Chim loin na um ahcun na hngalh ciami hmanh kha na philh te lai. Cucaah Pathian bia midang sinah hrawm a herhnak cu anmah ca nakin mah pumpak ca i a rak ṭha. Mah ruangah nu le va kar zongah a ṭha bikmi cu innchungkhar ah thawk a si. Nan relmi le thawngṭha nan ngaihmi, nan theihmi pawl kha chim bak ko. Pathian bia thar ka pemh ahcun a hmasa bik ka chimmi cu kan nu sin a si. Rawl 80 pa, breakfast 80 pa khan ka dawt tuzing ka pemhmi te cu kan hrawm lai tiah a samun ningpi bantuk khan minute 20 30 salo tawi tein minute 4 5 te chim khawh si cu. Ah cuka zawn ah cutin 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 ka van ti le kha te ka van chim colh tikah khin keimah caah ka thluak chungah ai tial cang, ka lungtlap chungah ai tial, ka cinken. Cuticun pahnihnak ah zei kan caan ṭha ka hmuh ning hoih in khan midang sinah maw Khrihfabu ah maw pulpit ah maw ka van chim i a donghnak ah cun ka cinken. Mah ca hin Pathian thawngin Pathian bia tam tak Bawipa na ka zaangfah i ka cinken. Chawva le ka rum lo na Pathian bia cu ka rum lawlaw si. Pathian rianṭuantu tampi nakin ka rum. Notebook um lo zongah ka chim khawh, ka cawnpiak khawh. Phundang a chim ahcun cucaah khin notebook le vei he zoh kha um lem lo. Hika chungah khin kan chimh deuhdeuh tikah keimah kha ka cinken deuhdeuh mi kha a si. Chim hrimhrim dingah cun thazaang na lakmi thawngṭha kha kha hiti tein atu chan cu online chan si ko maw? Von share kha a ṭha ve ko nain nuva le naihniam i si ahcun a video pi va share nak hmanh in nangmah hmurka hrimhrim chim khi ṭha deuh. Kan khua ah 2008 maw si 9 ka rak theih ti lo cu lio ah a cangmi pakhat te nih chuak kan chim lai. Pastor kan nei hlan si kaw kei zong a piangthar rih lo i cu lio ah cu a hlehcia in thong na chim si cu maw zate zan pu ma khan si. Kan upa pakhat upa ngaimi kan Khrihfabu ah thong na chim kan thiah i a laptop cu a rak ken biakinn kan ngei rih lo tikah khi inn ah khan i pum si tet nawn te kan ṭhu thong na chim atu cu salai tiah caantlaitu nih a von sawm a laptop cu a von on a von on i an inn i TV he khan connect kha a von i zuam a von phunphun a von tuah an tuah le na inntek pa tuah piak a dawnak au mian la wifi maw tha lo hri maw tlam ka thei lo a hlawh a tling lo a dawnak ah chimmi cu eh vei si atu ka computer in TV connect ka von tuahnak ka timnak ruang cu online in thawngtha ka ngaimi tu zat chung in thasang ka lau tukmi kha nan dihlak te ra ngai ve seh tiah TV ah khan ka von play lai kei tu ka thu lai te kai timmi si le nai atu cu a ngah ti hlah kaw chim ding ka nei lo kha vial si ko seh ti online ah a ngaimi kha ta ko zarte zan pup ah TV ah khan a kan play piak tim cu cu lio ka le wifi le vei lo 2009 hrawng hrang ka cu internet man kha fak ngai rih cu mu ma kha te a kawl zia le thiam phone ve lo tikah khan a tlamtling ti lo i thawng na chim bak lo in ma cu zan cu kan dih ti ko ni chuak taktak si ve ka bantuk kha kan ti duhnak si lo maw nangmah hrimhrim nih khin atutan zarh chung i biatak kan cawnpiakmi chung i na fian i thazaang na lak khunnak zawn tete pawl a rak i pum lomi maw silole khi a fiang lomi tete sinah chimh lengmang dingah ruahnak cheu kan in duh i kan sawm hna kan nawl hna cucu nangmah caah si lai cucaah nu le pa u le nau cu bantukin kan tuah hnga dingmi kan zulh dingmi lam kanmah le kan kan ṭuanvo kan tuah a si ahcun Pathian zong nih amah a tuah dingmi kha a tuah ve bak lai Tuzan ah pakhat te ka von chappiak duhmi cu kan ṭuanvo, kan rian a si bakmi cu lungthin kong hi a si lai. Tunai zongah tampi ka chim, kan nungzan zongah lungthin innka kharnak kong zong a chim i lungthin kong hi thlarau thlarau timi thlarau kong nak hman zong in na thlarau le na taksa kong nakin na lungthin kong a biapi deuh. A ruang kan chim lai. Na lungthin nih na thlarau ca he na taksa ca he biachahnak a tuah cu. Lungthin nih Jesuh hi zum duh lo ahcun a thlarau cu hell a tla ko lai. Si lo maw? Lungthin nih taksa ngandamnak lam zulh a duh lo ahcun a taksa a zaw ko lai cu. Cucaah Bible chungah hitin a chim. Phungthluk bia a ngan pali relnak 23 kan a tangah Lai holh in ka van ṭial lai i nanmah nan ziakmi holh kha van chim te van zoh te ko law. Na lung kha zeiti ṭha tein veng tuah. Zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha aa put. Na lung ṭha tein veng, zeicahtiah cuka nunnak cerhti aa put. A sullam na nunnak an uktu taktak lam an hruaitu taktak hi lungthin a si. Satan zong nih siseh, Pathian zong siseh, na lung duhnak tel loin hramhram in na nunnak zeihmanh tuah kho lo. Genesis nai thok cang. Satan in mi a tukforh a hmaan. Nain Satan in mi a tukforh timi cu ruahnak a pekmi kha si. Eve hi thingthei ei ti. Hramhram in Satan in thingthei kha lawhpiak i a kaa chung i von tuh a ngah lo. Jesuh hi lung i changrua cangter a ti. Ruahnak lawng kha cheuh khawh. Tuah le tuah lo, cohla le cohla lo cu kanmah nih hin kan lungthin chung in bia kan chah. Cucaah kan lungthin lungput ning hoih in bia kan chimh, rian kan ṭuan, a zeizong vialte hi si. Mah ruangah Luka ngan paruk rel ah 45 chungah a thei kan zoh ahcun a kung kan hngalh khawh ti Jesuh nih. Zeitik hmanh ah thei a kung ṭhalo nih thei ṭha tlai bal lo a ti. Cu ve bantukin ti minung cu ti an chungin a khonmi ning tein thil ṭha a khon si le theitlai ṭha a tlai te lai. A ṭha lomi a khon si ahcun a ṭha lomi kha a chuah lai. Zeicahtiah minung cu von ka zulh von ka zulhpiak ta an lung khah ningin bia an chim tawn. Ka lawm. Na biachim von zoh ah hin zei bantuk lungput le zei kong na ruah tam deuh timi tlaih pah khawh a si. Naingai i a uar tukmi, naingai i kong a ruat tukmi pa nih zei kong na bia a ka in chuak? Naingai i. Chawva a ruat tukmi, chawva a duh tukmi, chawva kong a ruatmi pawl nih an ka in zei kong na chuak lai? Chawva kong. Bawlung chuih a huam tukmi pawl, bawlung puai zoh a huam tukmi pawl, an mak to khana pawl hi bawlung team mi pawl an theih dih. Player minthang pawl Messi an ti, Ronaldo ti bantuk pawl an theih dih. Atu tiang man ah khin patung pawl an si cang maw cheukhat. Bawlung tama pawl min an theih a tam kho ve ni zeitik ni ah na khoi kar ah chui lai ti pawl a dawi kho dih. Nain Bible uk ziza ung timi cu thei lo. Um cu. Cucaah bawlung football ka ti lai cu maw an uar tuk caah mah kong kha tam deuh in chim ve ko. Nu pawl zong Lai thil a uarmi nih Lai thil kong an chim. Innchung thilri ṭap mawi a huami nih innchung thilri kong an ceih tam deuh. Dum saipio i ti ko seh a uarmi nih dum kong an chim. Mah can na biachim von ngaih ah hin zei bantuk kong dah na lung chungah a um timi hi tlawmpal te cu tlaih pah khawh na si. Chunglei ah Pathian bia a um lomi hna, Pathian bia, Pathian kong a ruah lomi, biatak a nei lomi hi Pathian bia kong va ruahpi lem a ngah lo. Khual ka tlawnnak ah voi tampi ka tong ko. Pastor pawl an tam lem lo nain an um pah. Pahnih te lawng kan si ko. Amah nih ka don, amah nih ka thlah. Ca caan ah cun pastor inn ah ka tlun caan a um. Cu tikah ih caan dah ti lo ahcun chun nitlak dengmang i amah he lawng ṭhutṭi peng kha si. Khan chung ka um caan dah ti lo ahcun bia khai ruatṭi peng hau. Motor chung zongah, rawl ei pa zongah, pumkal zong, ṭin lei zong. Cu tikah minung pahnih lawng um i bia ruatṭi lo ṭha lo tikah Pathian bia ka pemhmi le hi ka lung ummi pawl ka chim ah hin a ka leh awk thei bak lo, a huam bak fawn lo. Nain Donald Trump kong na von chim, Min Aung Hlaing kong na von chim ah cun a dong ti lo, non stop pa ka pe thluahmah ko. Vawlei kong chim ah hin chim ning a thei tuk. Pathian bia von chim ah hin dai ṭhap ko. Na von theithiam ko lai. A um a um. So minung hi kan lung chungah zei kong dah hmunhma a lak tam timi kan biachimh nih hin a lang ko. Kan pong ṭhumi zong van tongh ṭhan u law van ti pah lengmang u sih. Kan zo ah kan theih pah ko tiah van ti ta. Tampi chim hau lo, tampi chim hau lo. Dawtnak in a khahmi minung cu a nunnak le a hmurka in dawtnak bia a chuak ko lai cu. Cucaah pei na lungthin ṭha tein veng a ti. Zeitin dah kan lungthin kan i veng lai a donghnak bia a phi ka van chuah ter te lai. Hiti ka van chim tuah lai maw ka uar ngaimi Na ruahnak ṭha tein i veng. Zeiruangah tiah cun na ruahnak kha a ni nikhat ah bia ah a rak cang te lai. Cu maw si lo? Na kaa chung i chuahmi bia vialte hi ruat bak loin zan ṭim i von i lio von tho i chim sual bantuk a um lo. Na rak ruah balmi konglam lawng te a si. Na rak na lungchung i a ummi konglam kha a tuan ah maw a tlai ah maw caan khatkhat ah cun na chim ṭhan hrimhrim te ko lai. Cucaah nan tu ning te nan zun lai ti bantuk na ruah ning te na chim ṭhan lai. Sile ṭhatlonak kong na ruah ahcun na kaa in ṭhatlonak bia a chuak ko lai cu. Mah ruangah hin kan nungzan ka chimmi cu Laimi hi Kawlram Asian mi pawl hi bia kan chim tikah negative lawng te chim kan tam i mi suai kan thiam, mi mawhchiat, mi thangchiat, mi kong ceih kan ṭhawng ti tikah ṭhatnak lei kan ruah lo cu. Chiatnak lei lawng te kan ruah peng ko cu. Positive lei ruahmi tlawm tuk. Mah ca hin thil pakhat na zoh tikah positive in hmuh khawh van i zuam colh ko. Kan nungzan kan cawnpiakmi tahchunhnak van pek tuah lai. Kha well, pastor lakha kong tam nawn ka van chim lengmang caah maw nan pastor lakha kai ka ti duhnak si loin mah kong ah Laimi nih a kan harh tuk ruangah khin hmun kip ah ka chim lengmang nak si. Laimi cheukhat hi an pastor le Pathian rianṭuantu pawl kan rum sual lai timi nan phan tuk rua in kan theih. Nan pastor te a rum sual lai tiah na sian tuk lo in a lo ngai. Tam deuh pek ding ah khin na siang bak lo cu. Example. Thongthum ei mi pa kha thongthum zanga van kai seh o thong li ah na Khrihfabu chawva nin a tlinh ko ti ko seh tahchunnak si. Cu a Gentile von chuahpi tikah a tam u cu no a hau lo ti no lei ah khin an ruah colh. Cucaah an ruahmi chungah khin a hau lo, a herh lo ti phun khin zeitin a va si cu va si ko seh law nain a ka in chuak tikah no ti kha a chuak cang. Khatilei deuh ruah lo in aw kan pastor si Pathian rianṭuantu si ko i Khrihfabu chawva zong cu Bawipa ta si kanmah ta zong si fawn lo i tam deuh a herh lo zongah amah kha tam deuh mu seh le amah ca a hlawk chinchin lai i a ṭha ko cu te ti lei positive in na ruah piak ahcun a caan phan tikah yes timi te kha fawi te na chim khawh lai cu. Mah ca konglam pakhat hi zeitin lei hoih in dah khua na ruat timi kha a rak biapi tuk. Cucaah pei na lungthin i veng ti kha a si. Kha question hmun kip ah ka hal tawn bantuk kan hal tuah lai. Pathian bia ngaih hi a har maw a fawi? A nawl ngaih. Obedient. Na khan chi. Fawi maw a fawi maw a har? Thang deuh in a fawi maw a har maw a fawi? Kuthlirnak in van tuah ta usih. Pathian bia ngaih hi cu a har tuk ee tiah a timi hna van thlir tuah. Okay, tam nawn te. Thank you. Ah, zei me har lai. Pathian bia ngaih tham cu har tung lo. A fawi ko tiah ruahmi ku van thlir tuah usih. Ah, kei cu a ruah awk ka thei bak lo. Har ti zong ah le si fawn lo, fawi ti ah le si fawn lo. A lai lakah ka um ko, a ruah ka thei lo timi te ko thlir tuah usih. Sile kan hal tuah lai, nan dihlak nawn tein Pathian bia ngaih hi a har na ti caah khan sia cun ṭha te van ruah. Pathian nih hi Bible chungah siseh mu, na nunnak ah siseh, na tuah khawh hnga lo dingmi an fialmi zeidah a um? Van ruah tuah. Na tuah khawh hnga lo dingmi, na dirhmun in a tling hnga lo dingmi pi an fialmi a um maw? Min ka van char tuah lai. Bible rel hi a har maw? Question dang. Chun nitlak rianṭuan maw a har deuh Bible rel? Zeidah a har deuh? Sama? Bible rel maw an har deuh rianṭuan? Na ruahnak kam hi kal ti ka van theih ka van tlai ko. Bible rel a fawi ti ah le ka rel kho fawn ṭung lo. Rian ṭuan fawi ti ah le chun ni tlak ka ṭuan ka ba fawn. Wow. Physical lei in von ruat ahcun thazaang in rian ṭuan kha a har deuh. Nain thadamnak lei in kan ruat ahcun ṭhutdan ah von ṭhu i Bible te von kau von rel kha cu a fawi deuh. Khakha cu a tuah khan sihmanhsehlaw a fawi deuhmi Bible rel kha a kan harh deuh i thazaang bakin a har ngai in thabat ngai in rian ṭuanmi kha a kan fawi deuh. Sihmam cu kan dihlak si cu. Zei ruangah a phi cu Bible rel hi a har si lo. Rel duhnak lungthin na nei ahcun fawi te ko. Zeiruangah rianṭuan i nai hnek khawh ti ahcun rian na ṭuan tikah tangka na hmuh lai i cutin khatin tiah na lungthin in a tei caah na tha bat zongah zingka tho hau zongah na hnek khawh i na tuah khawh. Na lung ning a duh. Cu ve bantuk in Pathian bia rel siseh a nawl ngaih zong hi a taktak ah kan tuah khawh hnga lo dingmi Bawipa nih a kan fialmi a um lo. A nawl ngaih duhnak lungthin kan nei lo caah a har in kan thei. Minung hi kan duhmi thil paohpaoh hi zei paoh te hi kan duhmi kan huammi thil cu fawi tuk in kan tuah khawh. Cu ve bantukin kan huam lomi le kan duh lomi hi cu a kan har tuk. In hal tuah ning shopping kal balmi kut thlir tuah usih. Mall ah maw shopping okay kan dihlak si. Good, thank you. Suimilam pakhat leng lo, pahnih deng ma. Holiday ah maw discount tuah ni bantuk ah dawr nganpi hna maw shopping kal hi a fawi maw a har? Single pawl cu nan theih tuk rih lai lo. Marriage deuh pawl nan theih lai. Shopping kal hi pa nakin nu hi an huam deuh. A tam u maw? Mah ca nu pawl cu shopping kal ah hi cu a cawk lo zong ah hin a shopping kal hrimhrim te kha a thazaang si ruan ka thei. An kal lai, dawr khat an lut lai, an thim lai, an van i try chun lai. Ah, ka duh ding si deuh lo ti le an phoih ṭhan lai. Zun khat hnu zun khat an i poisak lo, a donghnak ah um lo ti le dawr dang an kal ṭhan lai. Cuticun minute 20 30 nazi pakhat a rau zongah a ba in a thei lo. Mah chung vialte ah a zultu a vapa cu ka zaangfak tu. Ketong pawl zong a fak pah cang. Zulh lengmang i cuticun phei pawl zong fak pah cang. Cheukhat pa le bang hi cu nu pawl nih an ṭhuai lio dia kha a cel bak ti lo le ṭhutnak tu kha a va kawl mall chung a va ṭhu le phone te hei zoh ko. Right? A huammi caah cun a fawi. A duhmi caah cun shopping kal a fawi nain duh lomi caah cun pa le caah cun kei cu ka huam bak lo. Minute 15 kul dah cung ah cu ka huam ti lo. Kan duhmi kha kan nih pa pawl thei ko lai. Pawngmi kan duh. O kedan kan duh. Kedan dawr ah ding te kan kal. Kan kawl kan kawl hi ka uar bung bang bing di ko. Kan lak le kan chuak ṭhan. Minute 10 le nga rau lo. Nu cu si lo. Cuticun a si i nan huam zong a si caah a har in nan thei lo, nan tuah khawh caah nan pek khawh, nan ba fawn lo ka ti duhnak. Nain a huam lomi caah cun har bak ko. Cucaah Pathian nawl ngaih timi hi a har in na theihnak a ruang cu nawlngaih duhnak lungthin nawlngaih ding ah nai tim lo cu. A nawlngaih ding nai tim ahcun an harh lai lo. Fawi tein na tuah khawh ko lai. Thlacam zong a harmi a harmi si lo. Bible rel zong a harmi si lo. Bawipa nih tuah u timi paoh te a har bak lo. Nan kan duh lo nu ah khan dakaw a kan harhmi kha a si. Ka von cu vialte khoika na ai thawk ti ahcun lungthin chung in khin aa thawk. Cucaah a ṭhami cohlan dingin an harnak a ruang cu na lungthin ah negative simi a ṭha lomi kha na ruat caah a si ka ti duh hna. Mah ruangah na ruahnak pawl ṭha tein i ruat ṭhan. Zeicahtiah cun na ruahmi kha a ni ni khat ah bia ah a rak cang te ko lai. Nu le pa hna kan bia hi nam zum bantuk in Phungthluk bia chungah a timi cu cheukhat bia cu a ti. Nam zum nam a ti lo Lai holh ahcun thir zum bantuk in mi thin a chunh a ti. Aman bia ruangah ka rak ton ve nan ton pal cio ko lai. An kan ti mi zei bantuk ti ka cu le tahchunhnak pek aw ṭha ti lo i an bia ruangah hika bak ah hin a fak. Um maw um lo? Na tong maw tong lo? Fak tuk in kan i sinak pawl zong kha kuttum ruangah si lo, hi te ruangah si. Bia te kan ti tikah a zum kho tuk i kan lung chung tiang in bak in nam zum i chun bantukin a fak. Cun a ti, cheukhat bia cu a zawmi hmanh kha a damter. Lungfahnak hmanh kha a damter. Cucaah biachimmi lakah phun thum lawng a um. Number one, mi lungfahtertu bia. Number two, a fakmi man a zawmi man kha damtertu bia. Ṭhahnem santlaimi bia. And number three, zeica hmanh ah santlai lomi, chiatnak zong pek lo, ṭhatnak zong pek lo, bia vaivuan or ruat sasai lomi bia. Cu bantuk phun thum lawng a um bia chim te kha. Cucaah ka van fian deuh deuh ah tu nu hmai lei ah capo kan i sai zong ah seh, hawikom kan i tuah zong ah seh, zeihmanh sullam neih lo in thil ṭha chuahpi lomi ruat sasai lo bia chim ka huam pa ka huam ti lo. Tuan ah ka chim ka hawikom le pawl he kan i capo kan ti tikah kan i tinhmi cu kan thilrit kha ṭhum deuh seh law dam deuh seh ti duh ah cu tinhmi he capo kan i saihmi kha si nuam deuh seh tiah. Cuti lo i caan caan ah hin nan ruah bal maw hngalh lo. Kei zong ka zoh lengmang ko. Cheukhat pawl hi biachim lo ah le ṭha lo an ti le bia khan hei thok cu. A biachim hi zei ca man a santlainak um lo. Ni chuak bia zong si lo. And then ṭhanchonak zong pekmi bia si lo. Ka kua ruangah lei um ruang hei chim sawsawmi bia tampi um. Kha kha ruat sasai lo in hrut bia timi khi a si. Efesa chung zong khan a chim. Mah caah zei bantuk in a bia na chim lai? Negative bia, positive bia aw, ruah sasai lo in sullam neimi bia dah. Bawipa nih fimnak in pe ko seh. Na biachim nai ralring bak hau. Cu na biachim nai ralring khawhnak ding caah cun na ruahnak kha a si ka van ti duhnak. Number one, na ruahnak ṭha tein zoh a ruang cu na ruahnak kha bia a cang te lai. Number two, watch your words for they become your action. Na bia pawl khi a ni ni khat ahcun action ah a rak cang ṭhan ve ko lai. Atu von zoh law, innchungkhar zong ah seh, Khrihfabu zong ah seh, bia kan chahmi pawl maw? Cutin kan ti lai, hitin kan ti lai, kan ti lai, ti lai lo timi vialte a hnu ah kanmah lila kan tuah ṭhan ko cu, si lo maw? Crusade kan tuah lai, siapa te kan sawm lai, tiah bia nan rak chah i nan rak chim. Atu ah a tak tein nan tuah cang cu. Kha bantuk tein innchungkhar zong pumpak ca zong ah na bia ṭha tein i ralring. Action ah rak cang te lai. Cun pathumnak, na action pawl ṭha tein i ralring. Zeiruangah na zia ah rak cang te lai. Minung hi tuah lengmang ahcun a kan lem. Nu pakhat, atu nan nungak tete pawl an si ko lai. Hi an nungak lio ahcun an zai tuk lo. An aw zong a hrang lo. Nem te duhnung te an si. Tlawmpal ah van nei lai le cun fana pakhat i pahnih an van nei lai le kum li nga rang va soi ahcun fale kha au hau pah, a va pa kha au hau che, van au pah lengmang i a van zai pah le mah donghnak ah a aw a hrangmi kha ai theih ti lo mah tein. Nutung cheukhat tete pawl, nutung no pawl a nungak lio a aw nem tuk nain va ngei hnu i kum hnih thum ah hin a aw rak hrang tukmi aa thei bak lo. Ka member hlun lakah khin pahnih an um. An khua ka va phan ṭhan tikah a ze ka nau ka far. Na nungak lio hitin aw cawi si ṭung lo. Ziah ka ti le. Cu lio ah hin Thantlang pawl hi an zual khun in ka theih. Kei cu Laiholh thiammi ka si lo ca Lai lei ṭhangmi ka si lo cu. Mah ca khin ka pa hi Zokhua a si. Zokhua asinain Zokhua holh ka thiam bak lo. Sihmanhsehlaw atu Pathian rianṭuan ka van vak i Laiholh te ka van cawng pah cuahmah tikah peng le tlang nih hoih in khan an awcaw hi a rak dang cio cu. Atu nu lawng ah hin Zokhua pawl aw nem timi te tu Dallas le umi kha sia ṭuan te bu i Zokhua pawl an tam ngai ka chung le pawl an tam ngai cu. An van i chawt ah hin ngaih nuam na ka van theih. Halkha awcawi le Thantlang awcawi le ka chim ahcun van kau tuk sual lai maw van va si ko seh. Ka member hlun pawl lakah hin Halkha nain Matu zong an um, cun vei pawl zong an um, Hakha peng kan ti lai maw kain ta kan cawh ngai cu keimah bantuk in Laiholh thiam lomi kan tam tikah kan Laiholh i a pei dih i a tam tuk khi a song to Laiholh ai chuah ve tikah khin a sit ti zong a um lo. Cu lio ah Laiholh a sit bak a hmangmi cu vei lo si. Bil sung i a unu pakhat kha ani cu Halkha ṭhang bak si a Lai holh kha cu Halkha holh a bak si. A Halkha holh holh ah hin kanmah pawl nih hin a Halkha holh kha a tu ah kan ruah cang. A phan hnu ah mah lakah voi Thantlang deuh kha an tam. Vanzang pawl an tam. Cun Salen an tam, Thantlang an tam. Mah tikah khin an aw kha a ciang ngai cu. Mah chung ka von ṭhang ve i cuticun a hnu ah Pathian rianṭuan ka von kal hnu ah khin e a rak si ko hi ta tiah khin. Cucaah cheukhat nutung pawl le bang cu original tlawmpal a hran cia lakah va a von nei a von zai a von zai a lem ciammam atu hi cu a aw hi ngaih ah hin Ṭha lo ngai na von theithiam ko lai. A lem zei paoh te hi. Hihi ka fian hnu ah hin a a ṭha lo ka ti i ka si khawh tawk tein ka voice hi rem kaa zuam. Zeitin tiah cun ka aw nem khawh chung kai zuam. Kai nemtermi si lo. Kai ralring, kai ralring, kai ralring atu ah cun normal bantuk ah a cang. Atu i ka aw nem ka ti duhnak a si lo. Nain ka khi kha ka ṭhum deuh cang. Na fiang ko lai. A tam u cu zo nan khi sang tuk. Bia nan chim tikah khin au le hro le biafang hmang pawl zong khi a ṭhami nak a chia deuhmi kha na hmang tam deuh. Cucaah na biafang hmang pawl thleng na aw tlawmpal te ṭhum deuh. Kan pawng ṭhumi kha van chim ta na khi a sang tuk tlawmpal ṭhum van ti ta. Si cu Efesa chungah bia nan i ruah tikah Bawipa lawmmi bia lawng kha chim u ti. Hrut bia ti bantuk ruasasai loin bia dawh cah lo vawlpamnak bia hna hmang hlah u ti. Bia thlum, bia nem, bia ṭha, dawtnak bia cu bantukin nan ruah lai ti. Chim duhmi cu kan tuah deuhdeuh ahcun a kan lem ko, a kan lem. A hlan ah hin thawng rak ka chim ah hin ka au bak i a hro bak in hro ka hmang. Au hi nun thlen le revival ter kha si hlei lo cu. Cuticun Laipa a tam u keimah cu ka rak si i khi sang takin ka sermon i au peng lengmang i a kan lem. A hnu ah ka von pem ciammam i hitin si thlarau lei ka pa pakhat in na aw nih hin mi a thleng lo a ti. Speak louder doesn't change their life. A ngah lo. Kan au ruangah mi nun thlenmi si lo. Mi nun thlenmi cu a Pathian bia le Thiang Thlarau si. Kan aw cawi nih mi nun thlen si lo cu. Nain ngaih a ṭha deuh ding caah cun tlawmpal te von ṭhumh deuh ah a ṭha cu. Ka von fian hnu ah khin ka aw cawi kha ka von ṭhum. Ka von ṭhum i tampi ai ning ngai ca ka ti duhnak. Sihmanhsehlaw cheukhat cu an duh rih lo. Tu tiang hi a sangpi ah khan an au peng rih ko i an aw zong kha pinh dih a ṭha lo ti si loin atu von zoh law hlan lio chan i au hi cu a hau bak ko. Hi bantuk microphone na um lo, speaker um lo cu. Atu cu hi tluk in speaker ṭhami pi kan hei hmang i aw thang seh tiah khan thideng in an au rih mi hi cu tlawmpal cu tlamtling pah rua lo a lo pah ti. Kan aw mi nih thei seh ti duh ah ko hi kan hmang cu. A cu au ṭhan ṭhiamṭhiam rih le ka cu nuamnak cu ka van ti bia a si. Kan chim lengmang ah cu a kan lem a zei lei paoh te. Thathut zong cu a kan lem. Zai zong cu a kan lem. Cu ve bantukin Pathian lei kal hlan zong ah khin thla na cam lengmang ahcun thlacam nun na nei te lai. Rawl na ul lengmang ahcun rawl ul nun na nei te lai. Bible na rel lengmang ahcun Bible rel nun na nei te ko lai. Mi na bawmh lengmang ahcun mi bawmh nun kha sian nun kha na rak nei te ko lai. Cucaah cu vialte khoika na ai thawk na lungput ruahnak in a si caah na ruahnak ṭha tein i ruat bia a cang lai. Na bia pawl ṭha tein zoh ani ni khat ah action a cang lai. Na action ṭha tein zoh an lem te lai. A donghnak ah cun na habit pawl kha zeidah cang te lai si. Watch your habit for they become your character. Na nunzia bak kha rak si te lai. Cuticun cu na nunzia cu na tuah lengmang caah khan an lem. Na tuah lengmang na tuah lengmang i an lem i a donghnak ah na nunzia a rak si beh. Sihmanhsehlaw phone na zoh lengmang phone na zoh lengmang i a donghnak ah cun phone sal ah na tang i phone lo in na um kho ti lo i phone zohmi nunzia kha kha nunzia kha a rak cang. Cun a donghnak ah cu i na nunzia cu na goal a si te ko lai. Watch your character for it becomes your destiny. Na nunzia na nunning cang kha na goal tung a si te ko lai. Cucaah cucu khoika na ai thawk khoika dah phan na duh timi hi lungthin khuaruahnak in a hram a thawkmi cu a si. Khua na ruatmi hi thlaici na tuhmi ca a si. Bible ka rel lai timi khuaruahnak na neih lo ahcun zeitik hmanh ah na rel bal lai lo. Tini ah kan hal i kumpi kum ka chungah rawl ul bal lomi kut thlir kan ti tikah a thlirmi nan tampi. Ca na nei lo si lo, na tlinh lo si lo, na ngandamnak nih a tlinh lo ti si lo, rawl ulh dingin khuaruahnak na nei lo. Rawl ulh cang ning ti nai tim lo ka ti duhnak maw? Cu ve bantukin cheukhat cu rawl ka ulh lai, thla ka cam lai tiah a ruatmi cu a tak tein an tuah maw tuah lo? Tuah. Cucaah na khuaruahnak ṭha tein ruat ṭhan a herh ee. Cucak tikah Bawipa nih nan lungthin i veng tiah ralring a kan peknak. Mah ruangah ka van pe rih lai. Lungthin veng a hernak a ruang panga hrawng in kan ruat ṭi lai i tuzan ah cutin cun na van fian chin lai dah. Sorry. Lungthin veng hernak a ruang panga ah pakhatnak na nunnak cu na lungthin nih an in uk. Pakhatnak na nunnak na lungthin nih an in uk. Tuna ka chim bantuk tein tuzan hi hi biakinn hmun ah na ra. Khuaruat bak lo pin a ra sualmi na si ma? Ruat cia in timh ciammam tein a rami na si maw si lo? Zahan zan na sin ti khawh a si. Tuzan biakinn ka kal lai, cawnpiaknak thawngṭha ka ngaih lai tiah nai ruah cia ko. Ahohmanh na chim lo zongah na lung chungah a um cia. Cu na ruah cia ning tein a caan a phan tikah a takin a hmun ah na rak ra. Cucaah na nunnak lam an hruaitu hi Pathian pakhatnak rak si rih lo. Satan zong a si lo. na khuaruahnak na lungput hi si. Na nunnak lam an hruai taktak tu, rian an fial taktak tu na lungthin a si caah Pathian nih na lungthin ṭha tein veng a ti. Herh lomi, a ṭha lomi ruahnak, ruahnak ngah lo caah si. Mah ruangah good news cu kan lungthin kanmah nih kan control khawh. Kan khuaruahnak kan control khawh. Tati ka von pek lai. Atu cawnpiaknak na ngaih lio ah a caan caan ah ruahnak dangdang a rak lut. Sihmanhsehlaw inn kong na rian kong kha a rak ra ah a cu ma cu thong ngaih lio ma cu rian kong cu a ṭha lo khoi Pathian bia focus ṭhan ning tiah na lungthin na khuaruahnak kha nai sum a nga maw a nga maw a nga tuk a nga tuk Cu ve bantukin thawng na ngaih lio ah na mit a ku na von ngu. Cu thawng ngaih lio i ngut cu a zohchia tuk. Ngut ding ah ka ra mi si ṭung lo. Khoi i hreuter tuah ning tiin von i hreuter zong a nga maw? Ngah tu, ngah tu. Ruahnak kan cheuh lai. Keimah zong ka hmang ve ko. Minung kan si, tuante kan tho caah kan mi ku khawh. Chun tlak rian kan ṭuan caah kan tha a ba khawh. Kan eimi zanriah ruangah a thaw deuh min van ei le bang ahcun mu keimah le siaṭuan bantuk kan ei kho lawlaw si kan pahnih in kan von ei ah hin kan eimi rawl rianṭuan i mit khin ritnak lei ah a cang khawh maw cucaah thawngṭha ngaih caan ah na ngu khawh zeikhum va sik ah a paam tuk zingka te na tho ruangah siseh chun nitlak rian ṭuan ruangah siseh na eimi rawl ruangah siseh na ngunnak kha caan ṭha na pek ahcun a zual chin lai. Cu nak sang cun tiin tho ti ding angki leng hna phoih khua lum ah hin ngut a fawi. A dai a kik deuh ah hin lung a hrio. Idea kan pek bia. Pum lio ah caan ah heater ong tuk hlah. Ni khua kik zongah aircon on ko. Tha tuk tak te si. A von kik tikah kan lung a hrio ngut a har tuk kik ah hin a dai pah zawnnak nan nei lem la lo ka zum ko a cet lo tukmi upa deuh pawl cu puai lo angki leng hro ko zapi ca ṭhatnak te ca mah ruangah mirang biakinn nan kal ah hin zeitik hmanh ah kanmah lai biakinn bantuk tein khan barbecue hut bantuk in a lum bal lo mirang biakinn ah si cu cheukhat lai biakinn cu a barbecue man nan hul hlah maw ti bantuk na kan rawh maw si a ling khawh ve ni hi nanmah kan ka ti lo maw kanmah Indiana le kong chim bia si a ki ke ti ruangah hin tong pati ni tin chia ma me khai tikah a rak ling a rak lum angki leng phoi zong siang lo a tikah ngun na kha ra so angki leng na phoi ti na ding chon cu zong cu an bawm hlei lo si ahcun dir bu tein hnulei hrangah i chok pah law ngai ko poi bak lo ho man zei an ti lai lo na ngut i caan ṭha pek in ṭhut i zeihmanh theih loin ṭinnak sa in cun hrio bu te dir bu te thawngṭha ngaih i ṭinpi mi hlawkmi ngeih kha a ṭha deuh. Cucaah ngunnak hi caan ṭha pek tuk hlah. Nannih cu nan ngu lem lo. A ngumi hi pakhat ni te lawng si le a ngu tawn si ko ca khan ka van theihthiam kha hna pawl kha cu. Si a lem cangmi phuai pawl hi a lem cangmi phuai pawl cu ti an ra lai minute panga bia ka chim ah hin mit chim ai tim cang ka tlaih kho tuk kha hna pawl kha cu ti len zong ah khin a ngah lo an nih pawl cu a lem tuk cang pum fatin tein an rak ngu peng cang caah kum tampi a rak tuah cangmi thil kha zan khat men ah thlen a ngah ti lo cu. Nain a ṭha lo ti na theih i cu bantuk a rak lem pengmi na si lem lo i rawl ruangah thabat ruangah maw tuante tho ruangah miku cim lo ruangah si ahcun i hreuter a cang. Taktak ningzah ngai tak si cu. Pastor te nih biatak tein hihi chimh tlak ah an ruah lo tikah member pawl kha pum lio ah ngu hi poi ah an chia ti lo. Laitlang ngai thok cang. Keimah zong ka rak si ve ko. Kan tlangval lio ah Lai lei ah ka ti bia Kawlram ah kan i pum Pathian bia kan kher lo. Kha tikah kan pawng ah nungak tlangval ṭhu sil kan hei tui sawsawh bia kan i ruah. Cu zeihmah tuai ding um lo si le kan hei ngut tak. Ahohmanh nih kan ṭhang lo. Ahohmanh nih kan cawnpiak lo. It's okay ah kan ruah. A taktak ahcun a rak okay lo. A sullam te ka van chim lai. Korea ram i an hruaitu pa Sam Khale Khue te he kha duhnu ngai mi thau pa pi te nan theih ko lai right? 2017 ah April thla ah khan bia a chim lio ah a kut tang um i ralbawipa pakhat a rak ngu. A rak ngu i a va kal hnawh i a pawng i ralbawipa pakhat i pistol an lak le a kap cawk ko thung tiah takte tuahmi si. Upa pakhat biachim lio ah mitchin ta ngut tak hi zei kan rel lo, ka hnabei sei lo, theih ka huam lo, I'm not interested, I don't care timi a sullam an si. Cucaah hi tluk biapimi thawngṭha na ngai lio ah a chimtu pa nih thadeng in thabat ngai in siahernak in an cawnpiak lio ah na mit na chin tak i na hngelh tak na ngut tak kha cun Bawipa na bia theih ka duh lem lo. Thawngṭha chimtu pa zong zei na rel lo a sullam a si. Khakha a ṭha lo ngai. An kan chim lo tikah kan i poisak lo cu. Si awk si lo. A fawi tein kan hal tuah lai. Hiti te vun ruah hmanh. Mi inn na va leng. Na hawikom na cingla ma hau va si pek ah bia nan i ruah i bia biatak te na chim lio ah na lengmi pa nih khan an ngut tak i ṭhutden cungah a mit an chim tak seh law na nak tong bal cang ma thei hlah maw? Biachim na huam ti lai ma? Huam ti lai ma? Huam ti lai ee. Ah, hi pa cu ti la dai ti na tho la na tin tak ko lai cu. Cucaah kan pawng ṭhumi pawl kha hiti te maw chim kha kha i raring maw ngu ti hlah hei ti ta na nu na hmai maw na sira maw van chim ta ngu ti hlah. Okay, a ngunnak lawng ka chim duhmi si lo, a zei lei paoh tein minung kan sinak ah aman cucu kan duh, hihi kan duh, khua kan ruat, taksa sinak ah a phunphun nan zei khom phun si pek ah control khawh a si, i sum khawh a si. Efesa ngan 4 17 kan rel thawk tikah lawki mi hna pawl cu an ruahnak kha kawlawngpi a si i i sum bak loin an taksa duhnak paoh kha an tuah caah Pathian pekmi nunnak chungah an tel kho lo a ti. I sum bak loin an duhmi paoh a tuah ti. Khai i sum timi kha kanmah nih kan lungthin kan control khawh lo caah a si. Na lungthin na rak control lo tuk ruangah na lung a lian tuk hi na thei ma? Pum fate cu tluk lung lian hi cu lungkhong kan ti lai maw? Khuai example ka van pek tuah lai. Satuan thinhung hlah maw? Mai van kai ta. Okay. Kanmah kan i khing pah. Alright. Howrah a der bik mi salai ka laka. Not him. Maybe you. What's your name? John. Come on, John. Can you come over here, please? Okay. John and Siatuan. John nakin a der deuhmi hora um. Nan pawl hi pumrua ṭha lo te nan si nan fa pui. Skin ni tak mi um lo. Keimah bantuk lawng te. Alright. Okay. An pahnih ta chun von chim an kumkhua cu ai thlau ko a thlau. An bari zong hi a thlau fawn. Zo law. Sia ceu hi a zei kum sia John nakin cun upa deuh i a pumrua zong a ngan. A khin zong a rit fawn. Tulio zei a si. Chim la Chim le nai I almost got you, man. Yeah. All right. Okay, I think go set. Okay, mai pum pong zale som sari shong se. I'm overweight too. Le Tahchunhnak maw keimah khing hrawng a vun ruah ko. Sia sia tuan zong pum za pum ka ti ding ma phong za le 70 hrawng hei ruah piak ko ula salo zong ah khan cu hrawng a si. And John, do you know your pound, your weight? You know? Kan choi ta lai maw? Ah, zang kho ne cu 40 hrawng lawng salai. Maybe 40, 45 or 50 pounds salai. So sia tuan hi a let thum bak in a rit deuh. Okay. Sia tuan nih hi bantuk pum ngeih ding ah zan khat einak men ah khan a rak cak mi si lo. Zarh khat einak men zong a si fawn lo kan pahnih kan i khah maw? Hi bantuk pum ngei ding ah a ni le caan tampi a rak pe. Sile saya ṭuan hi John bantukin wait John hi cu a kumkhua ai a lo tu lo va ṭhu ṭhan ko nang ngakchia tu nangmah hi na ṭha deuh lai come yeah ani hi der pa le a dawh deuh lai okay ani ṭhi pa te ko seh na weight na theih ma Tale 50 ni ci rit ngai ve ko so von zo law an i thlau pah ko ko seh ani hi skinny ti ko seh sia tuan cu keimah bantukin tisa khami te si lema cha khin hi bantuk si dingah caan tampi rak pek i rak ei zan khat ah ani 150 si ani 180 si ta chon maw Zan khat ah saya ṭuan nih amah bantuk in der ding in a ngah lai ma? Zarh khat ah a ngah lai ma? Ngah la. Biatak tein ei le din shawh von i derter I mean exercise tuah gym kal diet ngandamnak rawl ei hnu ah caan zeimalo zat sau nawn te pek hnu lawnglawng ah pawng 30 tum timi hi a fawi lo. 30 chim hlah pawng nga te ma tum i fawi lo right vawlei cungah hin kai cang hnu ah hin tum a har bikmi thil pathum a um number one economics sipuai thil man kai cang hnu ah cun fawi le fai te tum ti lo number two kan pong kan khin hi si kan khin a rit cang hnu ah cun fawi le fai te tum kho si ti lo Number 3, Min Aung Hlaing party si. Siseh, alright, kan ka naupa, ai na min ka van Joshua. Joshua hi 150 si i siatuan bantuk in 180 ani kha cu a si zong si a tung zong sang tikah hin 180 a phannak ding ca a tisa khahnak ding ca maw khi fully grow timi patling pumrua ṭha an hing a no rih cu kum zei na si na 17 lawng si rih tunu kum 4 5 tiang hi cu a ṭhang rih ko lai hinak zong in ṭhang kho men hinak zong in a rak ngan dih ko lai cu bantukin peruk hna van phan si ahcun peruk i phawng 200 si ahcun it's not overweight ti ko mu tu gym kalmi na muscle lawng a si kho ko nain cu bantuk in pawng 180 phannak ding caah zarkhat in Joshua nih zuam len a ngah lai maw? Ngah lo. Caan tampi pek a hau ka ti duhnak. Cu ve bantukin von zoh law caan tampi rak pek i rak eimi kanmah bantuk kan pahnih bantuk pawl nih zarkhat men ah kan der kho lo kan pahnih in nang zong kum caan tampi a rawk cangmi na zia kha zarkhat crusade ko rep nai tim cu a thau tuk cangmi zarkhat ah der colh a ngah lo. Atu chap chap ah khin cheukhat le bang hi cu ka theih tuk cangmi si crusade tham cu tiah khan ai ti ngah lo. Mah caah a rawk cangmi na zia a ṭha lomi na lungput na lung a lian tuk cangmi pawl zarkhat men in thlen colh a ngah lo cu. Tampi caan pek ṭhan hau. Biatak na thlarau lei ah na kal hlan ṭhan hnu lawnglawng ah khin a ṭum ṭhan lai. Timi kha caan mah ruangah pei zeizong vialte amah le caan um dih tiah Bawipa nih a kan chimhnak cu si. Thank you. Kubem piak na usih sia tuan le Joshua ca nan pahnih ka thinhun lai ce maw Joshua tongke me se tuan thinhung lai ce sorry thinhung sual si le zei ti ok tha na hun zong ah zei ma ka tuah kho hlei ti le lo le maw Cucaah kannih zong kan lungthin hi na chuahka ihsin nihin ni tiang i na lung duhnak, na taksa duhnak, na rak zulh tuknak ah na lung a rawk i na lung a lian tuk cang. Taksa lei si loin na thinlung hi overweight si ve cang. Na pum le na lung aa kaih lo tuk ning he. Mah ruangah pei kan i Laimi pawl hoi ti ahcun kan lungduhnak kan rak zulh tuk ruangah hin kan ekmi si lo mu kan ekmi si lo tlawmpal ah lang lai caah kha kan ekmi si lo i minung hi kan dihlak tein kan ṭhanliannak ning in khuapi ṭhangmi le khuate ṭhangmi a rak i dang tuk siangṭha kaimi le kai lomi a rak i dang tuk Kawlram ah siang ka kai. Shan ram ah ralkap chungin ka rak ṭhang. Rangoon ah tangre ka kai. Cu hnu ah Kalaymyo Tahan ah ka va kai. An kan cawnpiak ning ai dang tuk. Rangoon ah siang kai hnu i Kali Tahan ah Cun tanghra hi Zokhua tuai phat ah ka va kai. Kali ṭahan ah ka va kai cu an lakah top one man ah khin ka lonh cang. Ka thiam tuk i an khuaruah zong a har. Cawnpiak nih ai thlau tuk. Lei le van bantuk na thlau ko. Ka ca cun ṭahan siang hi voi ah a niam tukmi bantuk ka hmuh cang. Kawlram le cu khati kan si lo. Khe quality kha tlawmpal ai dang a ti bia. Cu tanghra kha 2000 ah khin voi 2001 kum si Zokhua tuai phat sianginn ah an on ka si a kum hnihnak. Ka pa kha Mirang ca chimtu ah an lak sianginn in. Ka unu ka far kha Mirang vei zei le zei sama chimtu pahnih ah an lak. Cun Gangoi siama nu pakhat kha cachimtu ding ah a lak i cawngci pakhat an pali nih tangkua tanghra cu ca a kan chimh. Kha tikah a ṭhuṭho timi ca kha zohchom in a kan cawnpiak. Anmah nakin siama nu nakin keimah ka thiam deuh. Tincha ka thluak a rak rang tuk i cuticun ṭhanliannak nin hoih in kaimi sianginn hoih in thiam ning cang zong ai dang ka point cu Laitlang kan zoh tikah khin khuatelei bang hi cu Kawlram pinyai system hrimhrim kha a rak niam tuk tikah mu a khuatelei um i ka nek duhmi si lo. Khuatelei von zo zong ah Laitlang zo zong ah Kawlram hrimhrim khi a Kawlram pumpuluk pi hrimhrim nih kan education system a niam tuk. Cucaah cawnnak sang i cathiammi kan tlawm laimi lakah Cun pahnihnak chuahpimi mithluak ṭha kan tlawm. Lailei ṭhangmi lakah kum 30 a cungah tu chan i kum 30 cungah a ruang cu kan ei le din kan vitamin tlawmpa bau. Cun pathumnak siang zongah silo chuahpimi silo zongah pawngkam ah atu America hi zoh law America na umnak thawngin sianginn na kai lo nain thil tampi nai chap sama silo Hi na phan hnu ah nai chap maw chap lo? A ram ning khin pawngkam nih hin tampi kan cawnpiak. Nain Laitlang kan rak um lio ah cu kha bantuk i cawng ding ah zohnak in cawng ding ah hin zei ngai um lo lai lei cu. Kan tho lai lo kan kal lai tiva nga kan dawi lai ram kan vei lai thing kan ah lai ti hrawng hlang lawng kha mah leng i cu zei ngai ngai Laitlang ah um lo tikah cawnnak lei zongah kan hniam experience zongah kan hniam cawn pinah Chuahpimi zong siseh, a donghnak bik thlarau lei fimnak le bang cu a hla chinchin i cu dirhmun tein kan rak ra cio ko. A zeihmanh hngalh lo ti cu ka ti duhnak si lo. Kanmah le tawk cio kan rak tlunlennak, kan rak umnak experience tette pawl cu kan nei nain international level in kan tah ahcun Laimi zakhat ah 95 hi cu international level kan phan kho lo. Ma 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 lo mu cu? Zei ina tan ding ah maw nek ding a chimmi si lo. Cu te ko kan si ko nain kan lung duhnak kan rak zulh tuk tikah Laitlang lio si atu nihin ni tiang ah kan lung a lian tuk tikah lungṭhumh kan duh ti lo. Thil ṭha cawnpiak zongah ruahnak cheu zongah cohlan kan huam lo. A phunphun in kan lung hoi khong ve ning le kan hoi i uah ve ning le kan uahpimi khi ai dang cio. Kawl Kawl holh ahcun mirum pawl an uah Kawlram van zoh tikah cathiam pawl an uah a Kawlram lawng sala atu zong si ko cu. Cu bantukin mirum le cathiam lawng hi maw ai uah ti ruat hlah. A sifangmi zong siyeta le siyeta mana. Pinyashi le pinyashi mana. Pinyame le pinyame mana. A thiammi nih an thiamnak an i uahpi bantukin a thiam lem lomi pa zong hi zeihmanh a hngalh lo zongah va ti hlah. A duh bak ve lo. Laimi nih kan in nautat ngaimi thil zeidah a si ti ahcun kan ka in cu kan chim them cio la lo. An i nautatpi ngaimi cu zeihmanh na hngalh lo ti phun in von chim ah an duh bak lo. A hngalh bantuk tein an i umter. Theih lo tiah le duh fawn lo. Theih taktak maw tiah le theih hoih lo. Cuticun ai um ti ruangah a salo le salo chuahpimi an tam tuk. An tam tuk. America kan phan ka kan lung ka chuakmi te. Kan i chuakmi cu kan hawi le pawl si. Dawr kan kal i kan inn pawng apartment pawng kan dawr dawr dawrpi kha a um i kongṭaipi kha a um i Walmart bantuk in chiti na facang na kan van cawk ka hawipa khi ani chuah sualmi tam tuk cu salo le salo kha rak chuahpi cu voikhat cu facang ka cawk ti le cini bek bi bak kha rak chuahpi cu phong som nga pi bak facang cawk a rak cawk And then a voi hnihnak cu chiti ka cawk a ti le ual maw khi hmeh chumnak chiti ka cawk ti le a rak chuahpi pung hi tiah pi ngan ngai ai hre pi rak cawk pi le cu kan nih kha kan din lio si cu lio ahcun arti pumruk tlangval rual panga 80 ding ah tiah a von kiu a von poih bak cu chiti a ling cang lai tiah arti panga cu ukang chung a von poih cu chiti ling mi arti poih cu she ti si cu mu a von poih bak cu zeihmanh a cang lo arti kha amah ning te um le tlawmpa a phulh te pawl pathap pathap a rak cang zia American chiti phundang ngai e te kawipa a thang timi pa nih ko boy ma kha kha chiti a kaung sa phil me hoi ti cu a tha phun salai ti le na poi mi tlawm salai chap ko ti le hei chap uvan van lian hmung kha upa bik si cu liu ah ma liu kei kha kum 20 le kum thum hrawng lawng a si ani kha kum 30 leng lupiu ci sel arak ra mirang cha tlawng pal thiam arak chong mi kha van zo cu koi boy boy tha mo na kan tim ti zia uvan ti le arak cawngmi kha chiti si lo kheng ṭawlnak sapia soap a hre pawl ai hre kha rak si cu kheng ṭawlnak pakhat chiti paka ruah le biatak te arti kan kiu piak ko cu ka dua hi te tal cu na hngalh awk si cu na hngalh lo maw uva no ka theih ve maw hoi zo cha a zuk te ai suai ko cu um le kheng zuk te ai suai a tli mi te maw um le cho ka man mi chiti a pe ka ruai ko cu ti Maw ve bak lo. Theih lo tiah le duh bak lo. Theih maw tiah le theih taktak lo. Ruahning po in tuah hmang kan tam tuk. Adonghnak pakhat ka chim ta le ma kong ah. Voikhat cu kum thar zan ah si. Sampio kan chum hna i kan inn ah pum si ko mihlun bantuk a si. Pakhat pa cu kha nang tissue va cawk ko ne. Sampio ei tikah khin zapi te nuamhnak caah tiah okay ti inn pawng bak si le a va kal. Ka duah tissue na hngalh lai maw ti a tissue hngalh lo ti ngai ngai cu na ka nek tuk e ti thei tuk ti thei lo le duh bak ve lo cu a va kal a va kal le tia bawmpi cu ngan ngai cu minung 30 hrawng an si ve tikah minung 30 i za ding in tissue phekpi cu a rak cawk rak chuahpi hui ka zo bak ah a se ka ti kan ing zak tuk nak a tlangval ka te kan si fawn ina khan a kai thup diam cang ani cu thei rih lo cer ka var lai zapi mai ah hei on cuahmah ko a on le thokhat he a la a von on cu zia American tissue hi a cha pah e ti phundang ngai e ti ani a rak cawkmi kha tissue si lo cu nu pawl thlakha voi ka i phung nan theih tik i hmangmi Cu pakhat a ko a rak cawk cu a rak cawkmi kha a pan phun te si le kha tissue lo ngai si cu ka tua hi tluk lawmam na thei lo maw ti le tissue zuk te ai cuan ve tikah hin Kawlram bantuk tein pakhat te te ummi ah ka ruah ve le ka cawk ve ko te ti nutung pawl nih kan capo i tu tiang phial kho lo eh hi bantuk pawl hi kanmah nu lawng hlah maw kan herh rua ti kan rak ruah le nanmah pa zong nan herh ko ti ma cu bu ah kum hnih ka um ka um le an lung chuak fatin te nutung cheu kan mah kong thei hngal mi pawl nih nan ta te kha dih cang maw ah mualpho bak si ko ningzah bak si theih lo von ti ah le a cu cawk tham cu zei ka theih le lo le ti an tampi theih taktak maw ti ah hin duh bak lo cu kha bantuk pal hi cu ti aho man fahnak pek lem lo nain zeitik caan ah dah palh cio cio ah fahnak chuah ti ahcun tahchunhnak ah Khrihfa upa pawl biatak hngalh ṭung loin na khuaruahnak men nih a hmaanmi pi kha a hmaan bantukin meeting biachahnak pawl nan tuah i Pathian bia lo ning pin na palh ahcun nangmah ca lawng si lo na Khrihfabu nu le pa na nanmah cio zong Pathian bia lo ning pin nan kal hlan nan palh ahcun nangmah ca lawng si lo na fanu na fapa ca tiang si ṭihnung taktak mi si cucaah i nautat hlah na thluak men le na ruahnak men in khuakhan tuk hlah Pathian bia lawnglawng Bawipa nih thluachuah a kan pekmi a si kan tuahsermi kan khuaruahmi kan ceihkhanmi kan kalpimi vialte hi Bawipa bia ning si hram ko seh Hallelujah cucaah i nautat hlah na hngalh lo ahcun ka hngalh lo ti ko aho man nih an nek lai lo Nain na hngalh lomi pi kha a hngalh phun in nai um tira ko holh na tlai chinchin cu. Laimi cu sining thu kan hmang tuk. Sama si lo? Sining thu kan hmang tuk in nanmah bu zong a um ṭheo ko lai. Au sima na mithlam va cuan lai ce maw? Ta chun nak ka van chim bia kha si. An chungkhar sining na hngalh pah fawn. Nain an chungkhar sining in bia a chim bal lo zeitik hmanh ah. An chungkhar sining kha an i thuhpi lai i zapi hmai bia chim tikah hin khuazei ai biatak ngai bantuk in maw bia ṭha deuh le zoh dawhmi tu kha a chim. An sining tu kha an chim deuh lo. Sining thupi hmangmi kan si. Ka uar kho lo takmi le thazaang ka lak khawh lo takmi pawl kha bantuk minung phun hi si. Zeitluk in pulpit cung ah ai petak len zong ah inn i a nunzia kha zeitin a si timi kan hngalh cu. Khai a chimmi bia vialte le a kan forhfialmi vialte le i biatak na u si Khrihfabu cu a timi vialte kha a taksa lo. Vel hlei le zapi hmai dawhnak zo dawhnak men ca chimmi si. Chungtu lengnal ti bantuk sining thupi kan hmang Laimi one two kan i titir tuk. A herhmi taktak kha kan chim duh lo. Issue taktak kha dress kan tuah lo. Chim duhmi kan phisin lo. A herhmi tu kha tuah lo. Cuticun velhlei ngo velhlei si lo in titir kan hmang ngai. Nai titirnak nih hin te damna an pek lai lo. Ka piangthar maw thalam nai fiang lo ah cu ah ka fiang bak lo ti ko. Ka piangthar rih lo tiah le nai nautat fawn. Piangthar taktak maw tiah le piangthar taktak rih lo. Kha bantuk minung kha mah le mah hlenmi si i hlen vialte lakah a fak bikmi hlen cu i titir in hlenmi si. Biatak pem maw tiah le pem taktak tlung lo. A pemmi bantuk tein i titir a fak taktak a kha. Nangmah ca, na innchungkhar ca, na Khrihfabu hawina ca a fak tuk. Mah ca i titer hlah, lungthiang tein chim ko. Na sining te khan na chim i na um ah hin mi nih an in zaangfak deuh lai. Thlan cam an bawmh deuh lai. Duh na nung deuh lai cu. Cucaah nu le pa le nau na ti ter hlah. Nai ti ter tuk ah hin te zeidah cang lai? Tuna ka chim ciami cu chiatnak pawl si. Nangmah hrimhrim na ba lai. Ai ti tirmi pawl an ba ngai cu, an re thei ngai cu. Han song i um hau ca khan maw? Cun a kan lem cang cu. Lihchim zong kan i foih tuk cang. Khakha Kawlram nih a kan rohtakmi ṭhatlo pawl, kan rak ṭhangpimi pawl khi a si. Kan lung chung i ummi pawl kha. Tahchunhnak, mi inn ah na va leng. Zanrian ei lai hrawng si kaw, rawi an ser cuahmah lio. Eh, ve lo nu, na rak leng ti, tiah nang na herhmi cu vei sem. Ah, saputi chumnak ca i bel ngan pin na va, na va hlan. Na va kal le raw ei an ser cuahmah lio an ei ka ah khan, ha rak kan hrawm ve ca, hi tampi um ko an ti. Na ei rih lo, na pawṭam, nai inn ah nanmah le family te ei na duh. Cu tikah mah ning tein, eh, ka rawlṭam ko ka ei rih lo, nain kan inn tu kan pa ei kan i tim ca khan kan hrawm ti le lo, bel ka herh ca kan ang hlan mi si, ti lo a dih ko mu. Kha bantuk chim dingmi kha cheukhat cu a si lo. Ka rawlṭam rih lo timi kha um hoi. A si lo le cheukhat nih cun ka ei cang tiah khin lih in khan vel hlei in khan dawhnak ding khan kan i thleng. Kan pale cheukhat nih an kan cawnpiak chap rih. Lihrang cu a poi lo a ti hoi rih. Vawlei cungah lihrang lihnak ti um bal lo. Lih cangah cu lih lawng te si. A hmaan lomi cu hmaan lo si ko cu. Lihrang na chim tuk ah hin ani ni khat ah lihnak na chim hau te lai. A poi lo poi lo ti na ti lengmang te a poi tukmi thil a chuah te lai cu. An lem ka ti duh nak maw? Kan lungthin. Cucaah i titer duh hlah. Sining tein chim ko, honest tein chim ko. Kan i khin damnak, thlennak, ṭhanchonak, thluachuahnak na hmuh lai. Kha kan pawng ṭhumi van chim i titer duh ti hlah, na ba tuk cang tiah van ti ta. I titer duh ti hlah, na ba tuk cang. Na sining tein kal Bawipa nih damnak an pek lai. Hallelujah. Mah ruangah kan lungthin kan i veng a herhnak cu vialte a thawhnak cu lungthin si. Cun pahnihnak lungthin veng a herhnak a ruang cu biachahnak vialte hi lungthin chungin a rami an si. Bible ka rel lai maw rel lai lo na lungthin in bia chah. Pathian nawl ka ngai lai maw ngai lai lo na lungthin in bia chah. Cun rawl ka ul lai maw ul lai lo Pathian sorry na lungthin in biachahnak biachahnak vialte decision songphiat kha vialte kha na lungthin in a rami si ruangah na lungthin veng a herhnak cu a si. Yes, no na chim hlan ah voihnih te tal cu ṭha tein ruah ṭhan dingah zei kong popo te ka ti bia si maw? Fawi tuk in biachahnak tuah duh hlah u sih tiah kan in sawmna kan nawlna pathumnak lungthin veng a herhnak cu thlennak taktak hi thinlung chungin ai thawk. Nun thlennak cu lungthlengnak in ai thawk. Lenglei in si lo, chunglei in a si. Na von fiannak ding ca tahchunhnak kan chim lai. Cheukhat cu lenglei tuahsermi thlen an i tim nain a lungthin aa thleng lo caah thlennak taktak a hmu lo. Indiana ah gangster i telmi mino teenager tete an tam. Cun cheukhat cu gangster ngaingai cu si lo nain drug hna an tong cang. Kum 13 14 te lawng si nain hawikom ṭhalo pawl ruangah sianginn hna ah Khrihfabu biakinn chung iakinn ah a thli tein nu le pa nih pekmi thawhlawmnak kha dakaw drug cawknak ah khan an hmang cu. An um pah len an tam lo nain khai tikah an fapa te a zia a rawk a sual a nu a pa ai lawm lo. Cucaah nu le pa nih an control piak. Zeitin tiah cun number one a phone an lak piak. Phone hmang ti hlah seh, a hawile contact tuah kho ti hlah seh tiah a phone an chu piak. A ngahmi si maw zeihmanh tuah kho ti lo. Cun leng chuak kho ti lo dingin motor an mokter ti lo. Inn ah um peng seh, inn chungah cutin cun a hawile ṭhalo pawl he an i kom ti lai lo i connection ngei ti lai lo i a zia ai thleng ko lai tiah cu ruahchannak timnak he a nu le a pa nih an si khawh chung te cu an van i zuam. Cucaah motor a nei lo, phone a nei lo caah leng a chuak kho lo. Cun aho he man chawn khawh lo ruangah inn ah a um chung caan vialte cu zeihmanh a tuah lo. Nain khai tlangval tleirawl pa te kha cuticun a thlen tha lai maw tiah na ruah? No. Zarhpini na pumh a hau. Siangkai nih phan tikah siangkal hau cu leng chuah caan um cu. A lungthin ah thlen ding ah ai tim taktak lo tikah a nu nih thawhlawm a pek. Biakinn ah kal a hawi hlun le pawl a van tong tikah a thli tein thawhlawm kha drug cawknak ah a hmang. A nu nih a control chung cu tuah ding a nei lo caah ṭhatlonak a tuah lo. Mah caan chung cu a zia a ṭhami a lo. Nain thlen thainak timi thlennak tak a nei lo. Zeiruangah a lungthin ai thlen ai tim lo. Cu ve bantukin a dang pakhat um kanmah Khrihfabu bak si. Zeitikah maw a thi lai tiah an thinphan tuk a sual tuknak ah cu tlangval pa te cu kum 18 maw si aw 17 dek cu lawng sarih thawngpang tampi nan theih ko lai. Voikhat cu kanmah CBC Khrihfabu ah crusade ka tuah i cawnpiaknak ka van ngei. Amah pakhat lawng kha fapa a si, a dang pawl cu nu lawng, fanu lawng te si, fapa fangkhat te ngeih cun te a far le zong an thinphan tuk ani ka an ning cem si fawn tikah. Hawikom ṭhalo pawl kom tikah Indiana cu i kap le tam fawn tikah maw cuti cu an thinphan lio crusade rak ngai i rual lo pi in Pathian bia a theih tikah hi bantuk ka lifestyle ka sual lengmang ahcun nunnak sullam um lo. Bawipa nih nunnak a ka pekmi cu amah Pathian sunparnak caah sullam nei tein ka nung lai tiin a lungthin chungah Bawipa ca ka nung lai, Jesuh hnu ka zulh lai tiin a sualnak aa ngaichih i ṭhatlonak vialte mertak a von i tim tikah a nunnak a tak in ai thleng ko. Hallelujah! Cucaah thlennak taktak hi lenglei tuahsernak in a thawk hmasa lo. Chunglei in a thawk hmasa. Chunglei ah thlen nai timh taktak lo ahcun a sau na ngu fawn lai lo. Mah ca na lenglei tuahsernak in thawk ai tim hlah. Na lungthin in thawk hmasa. Pathian nih kan lungthin a kan zoh. Sui a tak maw tak lo timi hneksaknak caah mei an hmang. Cu ve bantuk hin minung hi a kan hneksaktu cu Pathian a si i chunglei lungthin a kan zoh a ti. Mah caah na lungthin thlen duhnak, ṭhatlonak lei in ṭhatnak lei ah, taksa duhnak in thlarau duhnak ah, vawlei lei in Pathian lei ah thlen taktak nai timh a si ahcun Thiang Thlarau nih one two three bak in an bawmh te lai. Minung cheukhat zei ruang ah dah thlarau na, na nunnak ah ai phuang lo? Zei ruang ah dah nun thlennak taktak a um lo ti ahcun na lungthin chungah thlen taktak ding ah pe nai tim lo cu. Thlen taktak nai tim hlan lo chung cu na nun ning cang ai thleng lai lo. Tati ka vun pek ta lai pakhat. Minung tampi thawngṭha an ngai tikah thlen ding tiang an ngai lo nak kong he pehtlai in hitin ka vun chim. Zeizong vialte ah lawmnak bia chim u timi kong ka cawnpiak pa ah zarhpi chun si kha cucaah zarhpi chun ah nan rak i pum chungkhar tling tein nan ra khawh Bawipa nai lawm maw lawm an ti. Cuti si ahcun u le nau inn nan phan tikah Zeizong vialte lawm na bia chim si ca. Nai pumnak ni puan na van i thlen dih le cangka in na ihnak khan te na ihkhun pawng ah maw chikkhat te khu von bil law Bawipa tuchun ah chungkhar tling tein biakinn na kan phakter ca kai lawm tiah sakan pali nga te khubil in Pathian sinah thlacam law lawmhnak bia chim tiah ka cawnpiak. A ṭha maw? Tuah khawh si maw? Tuah awk si maw? A nga maw nga lo? A nga. An ngai lio ahcun an lu an i su. Ah, aman bak si a pa te. Amen a si ko an ti. Nain pupadi in a tin a tuah tawn kel thiam thiam in ni puan ai thlok le ka rawl ṭam ti le choka le khan va kal le a zei thlacam le lom le biachim ne ma phil ko. Zei ruangah a si? Thawngṭha a ngai lio hrimhrim in khan a hmaan tuchun bak in ka tuah lai. Ka ṭin bak ah ihkhun ah pawng ah ka bok lai i khup ka bil lai i Bawipa sinah lawmnak ka chim lai tiah ka theimi thawngṭha cu atu bak in thawk in a tak in ka zulh ka tuah colh lai timi chunglei lungthin chungah rak i thlennak cohlannak a um lo. Thawngpang ngai an ngai. Atu nanmah lak zongah nan dihlak in nan i thleng lai timi cu ka duh piak nain ka ruahchan ngam lo. Cheukhat cu thawngpang nan thawngṭha nan ngai ah hin thawngpang ngai in na kan ngaih piak. Crusade a dih lai hmaizarh ah nangmah kel in kan nungzarh in na nun ning ṭhiam na tuah rih ko lai. Zeihmanh ai hlei lo. Cheukhat ka ti bia. Khakha chunglei lungthin ah cohlannak taktak in thlen ding tiang i thawngṭha ngaimi an si lo. Kha pawl kha zei bantuk dah si ti ahcun lamthlang i tlami thlaici phun he zong ai khat. Lunglak i tlami thlaici he zong aa khat kha bantuk pawl khi Bawipa nih an duh lo. Cucaah pei kan nun ah hin Laimi tampi nun ah hi tluk crusade kan tuah, hi tluk zarhchia kan i pum lengmang, thawngṭha kan ngai lengmang nain nun thlennak timi na nun ah hmuh awk a um lonak a ruang cu na chunglei lungthin thlen nai tim lo. Cucaah decision vialte hi lungthin chung i a rami si ruangah na lungthin veng hau. Thlennak hi chunglei in ai thawk, lenglei in a si lo. Mah ruangah ko ka nau tuzaan ah biatak tein sawm kan duhmi 25 kan phan cang. Na kumkhua zong upa ngai cang lai. Zeitik ah dah thlen nai ti? Zeitik ah dah biatak nai ti? Hi kum leng luang vialte na rak nung cang i kha bantuk peng in maw pehzawm in na nung rih lai dah? Ṭha tein khua ruat law Bawipa lei ah kar hlan dingin i biatak a cu caan dah kaw. Atu ah siloah zeitik ah dah si te lai? Thaizing te hlah, hmaikum te hlah. Hmaikum na nung le nung lo ai thei lo he. Um lio caan te ah i zuam ko. Na nun lo caan te ah caan ṭha na nei lio ah i biatak law Bawipa lei ah thleng cang hna usih. Hallelujah! Atu hi caan ṭha bik a si. En palinak lungthin veng hernak a ruang cu oh sorry ka van phil pahnih te um. Na nunnak thlen na duh ahcun na lungthin thlen hmasa a herh. Zeizong vialte hi na hmuh ning in dakaw na feel piakmi cu a si. Cucaah na feeling thlen na duh ahcun ti na lungthin zong khi thlen na ruah ning na hmuh ning kha ti. You can change how you feel by changing how you think. Na hmuh ning, na lungput, na thlennak thawngin na feeling zong khi na thlen khawh. Atu hi ti ka van ruah piak lai. Thawngṭha ka van chim. Ka aw tlawmpal van kai deuh. A si phun deuh in ka lo. Khi a lo pah. Cu tikah a nangmah nih maw nan hei kan sik phun in a nang te zei na si ve hlei a cu ngai ti cu ah ti bantuk lungput in ka chimmi na ngai ahcun ka bia kha ṭhatnak lei lak lo a doh le lam doh lai i na lungthin ah rem lo phun in ka cung in na ka hmuh ning kha a ṭha lai lo. Kha bantuk le na ruah ahcun ka ti bia si maw? Nan zeitluk in ka au i ka hro i kan sik zongah khattelei ah na lung chungah aw kan ca pe a sia kan her tuk i ṭhat seh ti a kan tu pia ruangah sia her zawn ruahnak in pei dawnnak in pei thleng tuk seh ti duh ruangah hitihin a kan singnak a si cu tiin na lung chungah na ruat ahcun ka biachim hi na caah a thlum lai i kan si ko nain na caah cun ṭhatnak Lungfahnak lei ah khan na hmu ti lai lo, damnak lei ah. Mah ruangah na feeling ka ti duhnak zei ruangah dah ngaihchiatnak lei feeling, you hurt my feel, you hurt my feeling, ka lung na ka fater timi ah hin a taktak ah cun chunglei rak kan thawkmi si lo, kan theihmi kan hmuhmi kong ah zeiti lei hoih in dah kan lak timi hi a si. Cheukhat cu te caan caan ah hi nangmah an ti lomi pi kha dakaw nangmah an timi ah nai ruai nai lak cu ka tong balmi pakhat kan chim lai. Khrihfabu chungah thong that tawi zong a chim lai. Amah ka ti hnawmi si bak lo nain Khrihfa upa nih keimah a ka ti hnawh rua tiah ai lak i ka cungah a thinhung tuk, a lungfak. Thawngthannak a zan ah pumnak a lak mai ther bu bak in min hmai sen bu in thawngthan keimah kha ka ṭhuan hnawh. Kei nih le pulpit cungah ka ṭhu, mirang biakinn si tikah a min hmai ka hmuh lo. Speaker kha sound kha khatalei hoi tikah ka chim dingmi thawngṭha kha ka von rel pa tikah khan khi bia khi a herhmi kha um tuk lem lo tikah khin zeitindah um ti ka thei lo cu. Ani ka cungah rak thinhung tuk nain ka ti hnawmi a si bak lo. Pulpit cungah ka dir, ka sermon ṭhan. Ka u le nau na nan ruah ning te biachim hmang lo. Na ruahnak palh khawh ka hei ti chap rih. Khrihfa upa le pastor pa pulpit cungah an i si tiah mipi min hmuh ah cu a lo ngai cang. Kei ning ka thei bak lo cu cu. Inn ka tin motor cungah kan nu ning ka dawt. Cu tluk maw mi min hmai zoh na thiam lo tiah a ka sik. Khai tikah ai ka dawt zeihmanh bia mer hlah, zei ka palhmi um ding tein chim. Zocha Khrihfa upa pa a thin hun tuk i a lungfak tuk cang. Zia pulpit cungin na phomh chih len ka ti. Ka ni ko. Ka ni. Amah ka ti hnawhmi ka khan hmanh a si lo. Amah tein ka bia kha zeitin le hoin ai let cu ka thei lo cu. And then thaizing zingka te pali ah khualtlawn ding a si tikah ka va leng man ti lo, mah kha zan kha pakua cu pahra siang tlai cang tikah ka va nawl manh lo. Zarkhat chung a rak tuar cu Khrihfa upa cu ka cungah lungfah tuk nak ah zarkhat khua ka tlawn ka va kir ṭhan i ka va leng ṭha te ka va chawnh. Khrihfa upa zeilo pa velo pa kan nung zar zarpi zan i zarpi chun i thawng ka thanmi cungah na lungfak tuk ruan ka thei. Nangmah kan ti hnawhmi a si hrimhrim lo. Kei kai tinhmi cu hiti hiti si tiah ka van hrilhfiah ṭhan tikah a lung a thiang ṭhan i a lung a dam ṭhan i cu hnu law lawng ka thei ve maw siapa te keimah na ka ti hnawh rua ti ka ruah ve le pastor bik na van ti cang tikah cu keimah lawng kha cang ko cu cucaah ka lungfah ve nak si tiah kan pahnih te kan ni veve i an nu nih a ka ti mi cu ti tuan ah na rak nawl zokzok lo ahcun kan pa hi a der chinchin lai ti. Ni fatin te cu kong cu raw ei zongah a nolh ṭhan, ih lai zongah a nolh ṭhan. Kan pastor pa nih a ka ti tiah a cangai rial peng le zan zongah mitku thaw bal ti lo, rawika zong thaw bal ti lo. Ka lungthlung te i cei ko ka hei ti. Nanmah cio tawn na si ko lai ngaithiam lo na kong he. Mi cungah na lungfah tikah hin na lungfah le fah lo ma khat lei minung an thei ti le lo. Nang nih cun na lung cu nai chia peng le amah tu cu amah le family te ai nuam tuk cang lai cu mu. Nangmah tuar te na rak i tuar peng. So cun mi nih bia chim mi nih an tuah tikah nangmah an ti lomi bi zongah nangmah ten zeitin lei dah sullam nai lak nai leng thei lo i a donghnak ah lungfahnak, thinhunnak, remlonak, huannak a phunphun, ṭhatlonak feeling, negative feeling an pekmi vialte a taktak ahcun nangmah kha na si. Taktak ahcun vei si lo, thil sining si lo. Kha hi kong tahchunhnak ah pakhat te tuzan ah sut kai hruk lo. Laimi bantukin kawlan a um lo. Hitin kai thil hrum hi cheukhat Bible sianginn le cheukhat pawl ca cun cohlan khawh si lo. Pastor pakhat cawnpiaktu pakhat pi nih necktie thai lo in sut hruk lo in cun maw pulpit cung a kai tiah sual phawt khawh ka si an duh ahcun khai lungput he na ka zoh ve ahcun khai lungput a nei ahcun ka sermon zeitluk in a ṭhat zongah pakhat man a lut ti lai lo a caah cun ka cungah sual phawtnak le ṭhatlonak remlonak mithmu bakin a ka hmu peng lai. A kan hal tuah lai. Hitin ka rak i hrukmi hi atu na caah a poi maw? Poi maw? Na feeling an fahter ma? Na thin an hunter maw? A hungter lo. Zeiruangah? It's okay, I don't care ti phun in maw? A poi lo cu na ti caah na lung a thiang i na ka cohlan piak ruangah na feeling a fak ti lo, na lungfah ti lo. Nain a ka cohlan piak khawh lomi si ahcun nanmah bu ka ti lo, bu dang ah hiti ning ka kal ahcun a kan kick out colh te lai an pastor te nih. Cheukhat bu a ngah lo, a ngah lo. So cucu si, kan ruah ning, kan hmuh ning, kan lungput kha si. Thil sining in zeitik hmanh ah hika chungah lawmhnak ngaihchiatnak a kan pekmi si lo. Na hmuhtonmi nih hin na lungfak i na ngaihchiatter a si lem lo. Na lungput ning kha na kawh. Lawmhnak, ngaihchiatnak, thinhunnak an pekmi cu a si. Cucaah na ruahnak, na hmuhning ai thlen ahcun na feeling zong tamtak ai thleng khawh ko. Sihmanhsehlaw si. Cucaah i lawm nun na duh ahcun na ruahnak tu kha thlen ko. Bawipa nih kan dihlak te thluachuahnak a kan pek. Cu a thluachuahnak cu enjoy zeizong vialte ah kai lawm ti khawh a si ko. Nain negative in nai lak ahcun na zual chinchin lai. Na lung an zawhtertu hi Satan si lo. Na lung an zawhtertu hi na innpa si lo. Na lung an zawhtertu hi na Khrihfabu si lo. Na innchungkhar si lo. Na lung an zawhtertu hi na khuaruahnak si. Nangmah tein zei le zei si maw na ruah lengmang nih cu nih khun na lung an zawter. Kan pong thu mi kha ser ngai von chim a herh lo in khua ruat tuk ti hlah von ti ta. A herh lo mi kong zong ruah tuk ti hlah von ti. Si cu nu le bang hi cu nan zual khun ka theih ka zawn ah a ruang cu nu hi pa nakin khua an ruat deuh an ti. Bu tu dah pakhat te tawi te kan chim lai knowledge ah. Nu hi khuaruat bak lo in minute pakhat tling te an um kho lo an ti. Cun khua an ruat ah hin konglam pali nga hi voikhat ah an ruah manh. An ruah khawh te. Hi ka bia salo thluak lei i research tuahmi pawl i an chimmi ka theih balmi te ka hei hrawm bia. A si lai. Mah ca nu pawl hi an thu an thu sawsawh lo khua an ruah peng. Khua an ruah man ah hin konglam pakhat lawng si lo pali nga an ruah cu. Cucaah nu pawl hi caan khat ah rian pali nga zong an lim khawh. Rawl chumh pah zongah thil an suk manh ṭhiamṭhiam. Cuticun thil an suk i an ro ti lawng si lo inn thian zong kha an tuah mat i a cu lio ah nau rawl zong kha an van tuh manh ṭhiamṭhiam hoi. Rawl zong an chumh, nau zong an umh, thil zong an suk. Cu pinah an na kaw le an phone zong kha ai hlei lo. Aw si ka nu vei mu hmai tuah pa. Pa kha cu ka tin si lo an ti. Kan nih pa pawl cu khuaruat bak lo in minute 15 kan ṭhu khawh an ti. Kan thluak hrimhrim ah khin dai te an ṭhu. A thluak ah hin khuaruah lo te um khawhnak zawn te a um a ti. They call it nothingness box an ti. Mah ta pali amah le zawn te kha a um dih ca khan zeihmanh um lonak zawn te a van phan ahcun dai te a van ṭhu ko lai zei khua ma ruat lo. Maro pa cu ka ngan siau tikah dai zir ziar te an ṭhu an siau an i nuam ngai cu zeihmanh ruat lo le siau ka patung le bang cu innpi an ṭhu lai le khuazei maw philosopher khuarat kho ngai ba tuk te a von lo ngai zei kong man a ruat lo kha kha a ṭhu so so le si a tam pa pawl a salai ka zum ko ke zong pa ka si ca khe ma cha pa pawl hi caan pakhat ah konglam pakhat lawng an ruah khawh an ti konglam pakhat lawng mah ruangah pa pawl hi va zoh pa um phone an chawnh cang ahcun thil dang an kep kho ti lo aw eh siseh siseh vai maw ka ka te lai cutin adang zeihmanh nga ti lo nu pawl cu nan salo cu phone phone chon pa zong ah rawl nan chum ko nau nan um ko kan ni pa pawl cu nga lo siarem te von um phone chon nu long cuti long long kha si ma ca pa pawl hi caan pakhat ah phun khat te long anga e ti nan ṭhatnak tampi um ve ko kha kha ma ruang ah satheu la ka zum ko pa pawl hi dawr kan kal ah hin kan pa chiti va cawk ta ti an nu ne fial ah hin ava kal lai le zei phun a si chiti aw okay ti chiti pakhat te kha a lak lai le kaungda vun chuah lai le adang zei ma rak cawk lai lo mah phun khat te lo ka rak chuah pi cu nu pawl cu nan si lo chiti cawk nan thawh ah khin aye ci te song a rak dih diaper song cawk a hau ai in nu le plastic a dih nan von lak ciam bam le nai thawh mi tu chiti cawk ah na rak ṭin bi cu or le ke le choi khawh lo tiang na rak ṭin bi kha Nu pawl mah ruangah an lungre thei tuk. Khua an ruah tuk. Ca can ah nan ruah mi kha dakaw a tak ah nan ruah hoi cu. A si hnga lo dingmi le a si rih lomi bi kha na ruah cia chung le zeitin ah sia cu zeitin zeitin mah ruang na lungre thei tuk. Na khuaruahnak hi ṭhum deuh law na lungthin a dam deuh hnga. Cun ti nu pawl he a ruahnak in biachim a hmangmi an tam tuk. Ka ruah cia te si ko cu ti hrawnghrang maw? A rak ti lengmang mi um a ti. Capo pakhat te siapa nih chimmi te ka chim lengmang mi mu. An nu nih an pa zeitin a tuah zongah ka ruah cia te si ko cu a rak ti khan lengmang i rianṭuannak kan i si e ti zong e na rak si ṭheo te lai ti ka ruah cia te si ko cu ti le an pa kha thinhun cang. Zei ka chimh fatin tein ka ruah cia te si ko i ka ruah ning ah hin ka ruahnak a ti lengmang le voikhat ka ti hram tuah lai te in a rak ṭin le kan nu rianṭuan ka rak ṭin pah khuaruahhar thil ka tong. Kan pa zei na tong hoi te bai rangpi kha ruah lo piin a zuangmi ka hmu ko ee ti. An nu nih hei chap ve le a si maw, a zuang ṭheo lai ti ka ruah cia te si, tu zing kha ka kal lio ah ai hlok lengmang a ti. An pa a thin hon kho tuk. Nu hrut, vawlei cungah rang zong di um bal lo, ka phuah chom ka chimmi si a ti le phau ti a bek ko cu. An nu nih na ka beng te lai ti ka ruah cia te si ko cu. Luat bal lo. Minung tam hu i mah ca Laimi Asian mi pawl kan si. Mirang cu yes or no or not sure an ti. An fiang lo cu fiang lo si ko cu. Ruahnak sawh men an chim lo cu maw. Kan i Laimi cu si lo. A cutin a si ṭheo lai tiah ka ruah. Ka ruahnak ah cun hoi ti hrawng na ruahnak biapi lo, Pathian bia biapi deuh. Na fiang lo si le ka fiang lo te ko, na hngalh lo si le ka hngalh lo te ko. Kannih cu kan duh lo. A hngalh bantuk te i umter. Phasung ṭaw timi zei lei paoh te hngalhmi si kan duh ning khuaruahhar bak si lai pa le pawl hi. Theih phong tu lo. Mirang pawl cu an mak tuk. Voikhat cu Dallas ah America airline kai cit le pilot vanlawng a mawngtu pa ke nawl ngei bik si ko cu ma, captain na si caah khan thut kan thu ko, sibe tuah kan tuah ko, nawl ngei tuk. Amah kut chungah passenger vialte za le lang kan um ko. Ruahlopi pakhat pa cu heart chat ngei ciammam le a tlu ko. A tlu le a thi le nung cu ka thei lo. Cu tikah captain cu a rak chuak, vanlawng zuan lai ding a si, a zuang rih lo. A rak chuak le captain nih timi cu, "Oh, I never trained for this," a ti. Ka chan chungah zeitik hmanh ah ka cawng bal lo caah I don't know what to do, ka thiam lo. Nan lakah si lei i a cawngmi nan um maw tiah a au. Pakhat nu nih, "Oh, keimah ka um ko," a van ti le, sile zaangfahnak tein rak kan bawm ta, na thiam tawk in tiah. Vanlawng mongmi captain a lu bik, nawl ngei bik a si nain a thiam lomi kong ah ka thiam bak lo tiah i nautat lo tein a ti ko. Kan nih Lai pa sel ah cun a si lai lo. Zei le zei sama van tuah ta lai le tlawmpal van nam pah ta lai le. Kha khep te kan Lai pa si lo le ṭha ngai te. Kan nih cu si lo cu, kan thiam lo zong ah theih lo ti kan duh lo cu. Cu cu kan tuah na e ka van ti tu na. Kha kan pawng ṭhumi te van nolh ta usih. Na ruahnak in biachim tuk ti hlah mu tiah voi khat tein na ruahnak in biachim tuk ti hlah, palh khawhmi si. Cucaah na ruahnak, na hmuh ning nai thlen ahcun na feeling zong tam tak ai thleng te lai timi pathumnak ka van chep duhmi si. Cun palinak, lungthin veng a hernak a ruang palinak tu cu hitihin a si: Na thinlung hi thlarau lei ah tukforhnak ca i celh tualpi a si. Tukforhnak a hramthawknak cu na lungthin a si ka ti duhnak. Satan nih Judah Iskariot lung chungah Jesuh rawinak ding ruahnak a rak khumh tiah kan hmuh. John a ngan 13 relnak 2 ah Jesuh rawinak ding ruahnak Satan nih a rak khumh cang a ti. Cucaah Judah Iskariot nih Jesuh a rawinak a ruang cu Satan pekmi idea a si. Satan nih Eve kha thingthei ei ding ah ruahnak a pek. Si maw si lo? Satan nih Jesuh kha lung kha changreu ah cangter ding ah ruahnak a pek. Si maw si lo? Si. Sile nangmah zong Satan nih ruahnak an pek kho maw, pek kho lo? Pek kho. Cucaah ruahnak an pek khawh caah khin hitin kan chim lai. Na ruahnak, na ruahmi paohpaoh hi a hmaan dih tinak a si lo. Sile zeitin kan tuah lai? Kan ruahnak pawl kha zumh dih ding a si lo. Minung cheukhat nan i siknak, bia nan i elnak, na lungfahnak, na thinhunnak a ruang cu na lung chung i chuak a rak chuakmi na ruahnak kha nai zum cu ka tonmi te pakhat kan chim hmanh lai. Walmart ah thil kan cawk i kan nu nih lotion macu brand cu khoika dah an chiah tiah a ka halter. Ka va hal, sorry ka ngaithiam, a ka haltermi kha i nautat lo tein rianṭuantu pa sinah kha khoika ram hi brand lotion nan chiah tiah hmanthlak te piah ding kha a si ko cu maw, zeihmanh a har lo cu. Nain kan nu nih cucu a ka fial lio ah ka lung chung a rami cu pate pate kha nang kha nan nu nih sal bantuk ah ruah ruangah rian an fial lengmang mi si. Sal bantukin an in ruah caah rian an fial lengmang mi ti ruahnak bak a ra ko. A ra bak i voikhat salo voi hnih salo atu le tu te an fial ma a sal bantukin an hmang timi ruahnak bak a ra. An in upat lo mi si te khoika a rami ruahnak thei lo na ka lung chungah a chuak ko. Cu ruahnak bak cu kai zum i kai lak le na salam na ka rel nangmah te hal ve ca kai au a thinhun ve ka aw ka hro ve te ka khen Arre, acu lotion chiahnak te hal tirmi cu maw hiti ma na ka au hnawh mi lakah a thinhun bak ve. A ka ṭhawn hnawh ve. Walmart chung bak an i si. Kan i si le lak ciami thil vialte kha chiah tak amah zong thinhun bu ke bak in ṭin ko cu. Ka piang thar lan nan si. Ka va lem len zong ah a duh ti lo ke bak in nu pawl nan thinhun ah cu fawi ve lo. Cuticun si. Khai tikah ka point cu kan ruahnak kha a hmaan tiah kan ruah i kan ruahnak ning in khan kan i lak tikah a herh loin thinhunnak tampi a rak chuak. Voi tampi ka rak tong bal cang. Atu hnu ah cun hitihin keimah le keimah kai remh ning cu Bible chung i bia si cu phungthluk bia chungah chim. Na ruahnak ah lam dik a si tiah na ruahmi kha thihnak lei kalpitu lam a si khawh ko a ti. A sullam cu na ruahnak a palh khawh. Cucaah simple tein ruahnak kan cheuh lai, kan cawnpiak lai. Number one, khuaruahnak a ra. Zei kong paoh te maw atu lio caan ah maw zeitik caan paoh ah hitin nai hal lai. Atu lio caan ah hi kong hi ka ruah hau maw timi te khi nangmah le nangmah ralring pek in nai hal peng lai. Do I have to think about this right now? Ka kha nai ruah lai. Pakhatnak. And second question nai hal dingmi cu na ruahnak ruahnak na nei nei hlah kan ti lo cu na ruahnak na lungchung chuakmi cu a hmaan taktak maw ai tati um maw ai ka ti tu maw ka ruahnak sawsawh maw si timi kha na hal ṭhan lai. A hmaan taktak ṭung lo proof timi tatti zong um ṭung lo i na ruahnak sawsawh men si ahcun zum ti hlah. Khai na ruahnak kha a ruang cu na palh sual lai, na chuah sual lai. Nu le va nan i siknak a ruang bik cu a dang si lo. Na lung chungin na ruahnak kha a hmaan bantuk ah khan hika ah na chuahter lengmang cu. Cucu tunu mai lei ah cun hi kong hin ka ruah hau maw ti i hal ṭhan hau lo ahcun pe ti hlah, na ruahnak tu ka thlen. Zeidah kan ruah lai? Bawipa tu kan ruah lai. Hallelujah. Cucu Philippi ngan 4 relnak 8 ah a telmi cu a si. Ka unau hna ti a donghnak ah chim kan duhmi cu nan lungthin cu a ṭhami le a thiangmi le dawt awk tlakmi le a hmaanmi le a taktak a simi hna upat awk pekmi hna he khahter u a ti. Nan lungthin khahter u ti duhnak a ruang a sullam cu na ruahmi ah a hmaanmi Pathian bia lawng kha ruat deuh ko tinak a si. A ṭhami lawng kha ruat deuh ko. A dingmi le a thiangmi le lawmhtlakmi le upat awk simi lawng kha ruat tiah a ti. Cucaah positive deuh, zeitluk in dah Bawipa he kai naih khawh lai? Zeitik ah rawl ka ulh khawh lai i Pathian ram ah Bawipa ram caah zeitluk in kaa pek khawh lai ti bantuk khuaruahnak. Ka nupi ca ka dawtnak ka langhter khawhnak ding ca, ka fale ca zeitluk in caan ka pek khawh lai, zeitin ah chungkhar vanram ka ser lai, zeidah ka zia ṭhalonak pawl si ti bantuk ṭhatnak lei deuh na ruah lengmang ahcun na ruahmi a hmaan caah na tuhmi thlaici a hmaan ahcun theitlai a ṭhami a rak tlai te ko lai. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Cucaah tangka pek hau lo ti ruangah duhning paoh in khua ruat tuk ti hlah. Na khuaruahnak hi na lungthin a biapi tuk. Khrihfabu chungah bia kan chahmi pawl, bylaw kan suaimi pawl, yes no kan tuahmi vialte pawl zong mah ruahnak in a rami pawl an si timi kha chim kan duh ruangah Satan nih ruahnak ṭhalo phunphun an in pek te lai i ra ding u. Thiang Thlarau zong nih na lung chungah ruahnak ṭhaṭha Pathian bia tampi cu an in pek khawh. Hihi thleidan zia thiam ngai a hau. Tutan ah tutan ah chim kai timmi si lo. Cheukhat cun thlarau nih a ka ti, thlarau nih a ka ti an ti. Sile Thiang Thlarau nih maw timi maw si, a thurhnawmmi khuachia thlarau nih timi maw si, on na minung ruahnak maw si timi khi zeitindah kan thleidan khawh lai? Okay, tawite ka van chim ta lai. Vawlei cung na nun chung aw phun li, biachimtu pali a um. Cu pali lakah pakhat khat cu a si peng lai. Number one, Pathian bia. Pathian aw Bawipa sin in a rami. Number two, Satan bia, Satan aw, Satan sin in a rami. Number three, na minung ruahnak, nangmah bia ka ti duhnak. And number four, midang bia. Midang nih chimmi. Cu pali lakah pakhat khat cu nifatin tein na theih peng ko lai. Cu bia phun li lakah Pathian nih thluachuah a pekmi Satan bia salo, na minung ruahnak salo, midang bia salo, amah Pathian bia lawnglawng kha thluachuah a pek. Pathian nih a bia lawnglawng kha tau in a lak. Cucaah kan zulhmi le kan tuahmi le kan dirpimi le kan buaipimi cu Pathian bia a si awk a si. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Donghnak bik panganak hi ka chim lai le ka van dihter cang ko lai. Na thinlung chungah tukforhnak hram a rak thawk caah mithmuh khawh lo thlarau raldohnak pi hi na lungthin chungah a cang ruangah khin cucaah na thinlung veng herhnak a si timi kha palinak chim ka duh. Bible caang ṭial nan duh si ahcun Jesuh chim bantukin Mark a ngan pasarih relnak 20 sin 22, cun Rom a ngan pasarih relnak 21 in 24. Ka chunglei nih cun Pathian phung ah ai lawm a ti. A thlarau nih cun Bawipa nawl ngaih a duh nan khat a lei ah ti. Ka chung ka lenglei mi nih phun a rak um ve a ṭha timi popo kha a rak dotu a si ti. Thil ṭhalo kha ka hngalh nain ka hrial thluh hlei lo a ti. Thil ṭha ka hngalh nain ka tuah dih kho lo a ti. Maw mi lungre thei ka va si dah a ti. A taksa duhnak le a thlarau duhnak an i pai lungthin chungah. Thiang Thlarau le khuachia Satan na lung chungah nangmah nun la dingah rian an ṭuan. A donghnak bik panganak tu cu lunglawmhnak le daihnak a tawhfung cu na thinlung a si. Tunai ka chim ciami tampi ai la. Vawlei cungah minute pahnih te ka chim lai le ka van dihter cang lai. Duhthim khawh lomi thil a um i duh kanmah nih kan thim hnga dingmi a um. Ka chim tawnmi cu vawlei cungah nikhua i ruah sur seh, ni ceu seh timi nangmah nih na thim khawh sama? A si lo. Ruah sur seh, ni ceu seh timi nangmah nih na thim khawhmi a si lo. Cu ve bantukin nu si dingah pa si dingah nangmah nih na thim kho lo. Okay. Sihmanhsehlaw ruah sur le ni ceu hi kanmah duh thim a si lo. A duh le sur lai, a duh le ni a ceu ko lai. Kanmah kan tuah khawhmi si lo. Nain ruah surmi cungah ni a tlangmi cungah zei bantuk zeitindah lungput na nei lai timi tu kha cu nangmah lungput a si. Cheukhat cu ruah a sur ruangah an inn a puan. Snow a tlak i a kik tuk ruangah an inn a puan. A um a um lo. A cu ruah cu a tam ve ning le a cu nikhua cu a kik ve ning le tiin an zai. An i nuam ti lo. Cucaah happiness life timi an nei kho lo. Ka van chim duhmi cu happiness timi lunglawmh nun timi cu nangmah duhthim a si. Kan Khrihfa kan Khrihfa kan khua Garden City ah a fanu te ca a thiam tuk. Ca a thiam i 97 98 ti bantuk a hmuh peng. Nain a nu ai lawm lo. Ai lawm lo pinah a sik rih. Zei ruangah tiah cun a nu nih zakhat bak hmuh seh ti a duh. Private sianginn chiami si tikah aman a fak tu. Zei ruangah sianginn class chungah tangli kaimi te a si. Zei ruangah sianginn chungah top one na si lo. Thlakhat ta zathum li dih riangmang in tangka kan pek i ziah top one na si lo tiah a nu nih a sik tikah a nu ai lawm lo. A fa zong ai lawm lo. Zohhmanh zeitin a tuah khawh? A taktak ahcun e ka fanu te mak 90 na hmuh piak caah kai lawm e ti le in lak piak khawh a ngah maw ngah lo? A ngah ko. Nanmah cio zong nifatin tein nan tlawnlenmi nan tonmi cungah Zeitin in dah na cohlan lai timi khai na lungput lei huah in khan lawmhnak, ngaihchiatnak, thinhunnak timi a ra peng ko lai. Cucaah hitin ruahnak simple te kan cheu lai. Nangmah nih na control khawh lomi cungah zeihmanh ruahchannak va ngei tuk hlah law cutin cun cuti deuh khati deuh ti zong in va ti fawn hlah. Va kam na hal tuah lai. Zeitik caan ah dah minung in kan thinhun? Zei bantuk caan ah dah minung hi kan thin a hung? Kan inn a puan kan zai tam. Kan i lawm lo. Ha? Thabat. Okay. Ka van chim lai. Minung hi thinhun a fawinak a ruang tete pawl. Number one, rawl ṭam tuk caan ah thin tawi fawi. Kan thin tawi. Number two, kan tha a ba tuk tikah kan thin a tawi. Number three, kan mitku a cim lo tuk ah hin kan thin a tawi. And then number four, kan taksa cungah fahnak phun khat khat um ahcun hma maw, zawnnak maw, fahnak um ahcun kan thin tawi. A donghnak bik panganak cu kan dihlak tein si peng. Kan tinh ning le kan duh ning tein thil a cang lo ahhin kan thin a tawi peng. Sihmanhsehlaw kan tinh ning le kan duh ning in an kan tuahpiak lo ah, a kan chawnh lo ah, a cang lo ah hin kan thin a hung. Hiti kan chimh lai, Pathian na si lo. Na duh ning in thil a cang lai lo. Tuzan ah nan Khrihfabu ah minung a tam le a tlawm hi keimah nih ka control kho lo. Minung zapi te rak chuak sehlaw ka duh ko hnga. Kai ruahchan ko hnga nain ka tuah khawhmi thil a si lo. Cucaah zapi te ra seh ti ka duh ka ruahchan i ka ruahchan ning te nan rak kai lo si ahcun keimah kha ka thinhung hnga. Ka thinhun ah hin ka zai cang lai. Sia le cheu kha an hmang ngai cucu. Member 304 ah hin a rak kaimi kul 30 lawng si tikah an thinhun. An thinhun tikah a thinhunmi kha a ra lomi hna kha a cungah a thinhun nain a zai tikah a rami hna cungah a zai hnawh. Nan ton bal ko lai. Ai sai bak lomi si cu. Nanmah ceu zong he caan caan nan hmang ngai cu. Rianṭuannak i na thinhunmi kha na innchungkhar na rak chuahpi cu ti bantuk pawl maw hai si ko seh. Chim duhmi cu minung tam le tlawm keimah nih ka control khawh lo caah keimah nih zeihmanh va chim ding si lo. Minung tampi ra seh ti ka duh ko hnga. Nain nan rat lo zongah tam le tlawm ah keimah nih cun kai lawm Bawipa tiin sining te ah lunglawm tein um ding a si. Cucaah zei bantuk thil na ton zongah beyond your ability nangmah nih na control khawh lomi cungah cun ruahchannak fak tuk va ngei hlah kaw na tonmi popoh kha ei law Bawipa kai lawm tiah cohlan in na thangṭhat a si ahcun nifatin tein ai lawmhmi na si peng lai. Happiness is your choice. You can be happy as you choose to be. Minung tampi an i lawm lo na, mino tampi an i lawm lo na a ruang cu hiti deuh siseh, khati deuh siseh timi khi kan duhnak ningpi khan cang kan duh caah a cang lo tikah khin kan innpuan, kan thintawi, kan thinhun, kan zaitam, kan i si, kan buainak khu si. Cucaah tuzan ihsin thawk in, tuzan ihsin thawk in zei bantuk thil a si pek ah na control khawh lomi cungah cun enjoy zia thiam ding in cawng cang u tiah chimh kan duh hna. Enjoy zia thiam timi cu atu ah ka sermon a sau le a tawi nangmah nih na control khawh lo. Nang nih cun nai pakhat ah di cang seh ti na duh ko hnga. Ka duh nai sai lo. Pathian man Pathian bia man pek in nan cawk i biatak deuh tein kawl cu thai tang suaro piya me ka ti i na ruahchan lo leng pin ka sauter. Na ka uk kho lo caah cu ka sermon a sau ruangah thinhunnak le le innpuannak le nai lak nga hin nangmah kha nai lawm hnga lo. Nain okay man ka tuah khomi si ṭung lo. Amah nih pei zawn ruahnak a kan cawnpiak mi si ko cu tiah enjoy nuampi riangmang in na enjoy ah hin cun ai nuam tuk te lai. Cucaah nifatin tein zeizong vialte cungah i nuampi ve cang hna usih. Bawipa nih an kan pekmi nuncan tawite chungah Bawipa sin tu ah lawmhnak chim in kan lungthin ṭha te kan i veng hna lai. Pathian lei karhlannak ding ca tu ah a bia tu kan ruat deuh lai. Amah kong kan ruat deuh lai. Chungkhar ca Khrihfabu ca thlarau lei karhlannak ding ca kan ruat deuh lai i cu kan thinlung kan i veng i kan kal hlan si ahcun kan tonmi thil paohpaoh cungah Bawipa kai lawm nangmah thawng si tiin cuticun kan kal hlan si ahcun khuaruahhar in nikhat hnu nikhat ah thlarau lei ah a rak ṭhang chinchin i thinlung a dam i midang damtertu ah nan si te lai. Nan dihlak tein lungthin venzia a thiammi fimnak Bawipa nih in pe ko hna seh. Kan dihlak in dir hna lai, thlacam ṭihnak in kan caan kan dihter hna lai. Tuzaan i kan theihmi thawngṭha bia he pehtlai in Bawipa kan Pathian nih nan lungthin ṭha tein i veng u, zeicahtiah cuka hmun ah nunnak cerhti aa put ee a ti. Na nunnak lam an hruaitu cu na lungthin a si. Lungthin biachahnak vialte a ra a thawknak cu na lungthin a si. Nun thlennak cu lungthlennak in ai thawk. Sual ngaihchihnak cu thinlung chungin ai thawk. Cu ve bantuk in Satan caan ṭha kan pek lai maw pek lai lo lungthin chungin ai thawk. Jesuh Khrih nu ka zul lai maw zul lai lo a bia a nawl ka ngai lai maw ngai lai lo lungthin chungin ai thawk. A thluachuah cungah Bawipa kai lawm tiah kan tonmi paohpaoh te ah enjoy nuampi riangmang in lunglawm tein ka lawm tiah kan thangṭhat lai maw thangṭhat lai lo kan lungthin chungin ai thawk. Cucaah tuzaan ah lungthin biachahnak tuah dingin a thar in kan in sawm ṭhan. Cucu zei bantuk biachahnak si lai? Kum caan saupi na lungduhnak na rak zulh. Tuzaan in thawk in na Pathian Jesuh Khrih tu zulh ve cang ding ah le a bia ningin nun ve cang ning i biatak ve cang ning tiah cu decision songphiachet lungthin biachahnak tuah dingin kan in sawm hna. Nai tim taktak i na duh taktak ahcun Thiang Thlarau nih na biachahmi cungah thluachuah an pek lai, an in bawm lai i Khrih hnu zulh khawhmi dirhmun lam an hmuhsak chinchin te lai. Kan dihlak in pum ap thlacamnak kan nei ṭi lai. Cun a sau bikmi.